Sa dina. Haleluya. Vakadinataka nomu lagasere ena bogi ni siga nidai. Vakadinataka, ciqoma na nona ilumu. Ciqoma na nona iserau, nona tiniara. Vakabauta na nona vosa ena bogi nikua. Iko tiko donu, vanua donu, message donu ena bogi ni siga nidai. Na reki lako ka marau. Au curu mai, au masulaka na yaloqu na oqo. O me qai kune. Sa dina. Duri mai vakayawa. Vakarorogo mai Lautoka, vakarorogo mai Suva, vakarorogo mai Navua, Labasa, Savusavu. Haleluya. Sa rui vinaka na Kalou i Eparama. Sa rui totoka na Kalou i Aisake. Sa vakasakiti na Kalou i Jekope. Qaravi koya ena bogi nikua, qaravi koya na wekaqu. Haleluya. Jisu. Thank you, Lord. Vakadua tale, kena iotioti vei keda. Vanua iko duri kina, lako mai na yalomu na yakavi ni siga nikua. Vanua iko vakarorogo mai kina, sema tiko mai na ivolamata. Yakavi ni siga nikua, lako me nomu sere masu. Bogi ni siga nikua, ni sa sotavi iko na Kalou ena bogi ni siga nikua. Vakadua tale vei keda na bogi ni siga nikua. Na Kalou sa vosa vei keda na bogi ni siga nikua me vakasaqaraka, vakabula na ka sa yali. Na itikotiko na Coriko, na koro o Muacaira na bogi ni siga nikua. Iko vakarorogo mai na ivolamata. Vanua cava iko vakarorogo mai kina, masu vua na nomu Kalou. Koya e rogoci iko ena bogi ni siga nikua. Jiova kemuni na Kalou levu. Jiova kemuni na Kalou kaukauwa. Jiova kemuni na Kalou qaqa. Keimami vakavinavinaka vakalevu ena itikotiko oqo e Nacariko, ena vanua loma ni koro, Muanaira, ena bogi ni siga nikua. Vinaka vakalevu na nomuni vosa e rogo vei keimami. Kemuni kaya me keimami dau wilika na nomuni vosa, keimami vakarorogo ki nomuni vosa, keimami bulataka na nomuni vosa. Baleta ira ga na rawata na matanitu vakalomalagi, ira bulataka na nomuni savasava ena yakavi ni siga nikua. Vinaka vakalevu sara na nomuni vosa vei ira ra vakarorogo mai na yakavi ni siga nikua. Vanua cava ra vakarorogo mai kina, veiyasai vuravura ra vakarorogo mai kina na yakavi ni siga nikua, ra live mai na Facebook. Jiova, au sa masulaka na nodra bula. Vinaka vakalevu ni keimami na wasei vata ena bogi ni siga nikua, vuku ni nomuni vosa sa wasei vei keimami ena bogi ni siga nikua. Vei ira duri ena bogi ni siga nikua, sa masulaki na nodra bula. Jiova, me na neimami vata na vakacegu ni lomalagi ena yakavi ni siga nikua. Keimami qai masu vakalesuya vei kemuni na lagilagi, na cecere, na dokai, me nomuni tiko ga. Masu sega sara yaca tani, yaca talei ni neimami ko Jisu, yaca ni neimami isoro, yaca ni neimami iVakabula dina dauloloma e duadua ga. Vakacomocomotaka sara na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Rawa ni taura sobu sara na nomu idabedabe ena yakavi ni siga nikua. Vanua iko duri mai kina na bogi ni siga nikua, na nodatou itikotiko Nacariko, loma ni koro Mua na ira na bogi ni siga nikua, iko vakarorogo mai na bogi ni siga nikua. Veisureti tu yani na bogi ni siga nikua. Oti qo na tomani tale tiko na soqoni na yakavi ni siga nikua. Na caka tale tiko eso na tuku ni yalo. Caka tale tiko eso na meke vakamatana na yakavi ni siga nikua. Ke sega nomu ituvatuva, gole mai ni mai tomani keimami ena yakavi ni siga nikua. Ni oti ya na qai dua tale na vosa ni Kalou ena bogi ni siga nikua. Kidavaka sara tiko na nodratou bula wasewase na Tailevu South, veiliutaki vinaka. Talatala qase kei Radini, talatala qase Tuivaga, ena yakavi ni siga nikua. Kece ga ni sa Turaga ko Jisu, vakarokorokotaki kina na Kalou ko Tamada, yakavi ni siga talei vinaka nidai. Vuki sara vei koya toka yasamu qai kaya vei koya, vakarokorokotaka tiko ga na Kalou, baleta dua na gauna iko na vakatusa, dua na gauna iko na tekiduru vua ena ivakataotioti ni gauna vinaka oqo. Sa vakalevu na Turaga, yakavi ni siga talei vinaka nidai, ni da na kidavaka tiko na ikarua ni tuku ni yalo ena yakavi ni siga vinaka nikua. Radini talatala qase Ana Tuivaga, cavutu sara tiko mai na koro Soso, Naceva mai Kadavu. Cakacaka tiko vaka full time ena valenivolavola e liu ni New Methodist Christian Fellowship. Staff tale tiko ga na Mai TV. Vakawati tiko vei talatala qase Savenaca Tuivaga. Na vuvale vakaveiliutaki na loma ni soqosoqo lotu oqo na New Methodist ni ratou vakatara na nodratou platform vinaka oqo mo mai duri, mo mai vakatusaga kina na vinaka ni Kalou ki na noqu bula kei na noqu vuvale. Au vakavinavinakataka na nodrau bula noqu itubutubu ena bogi ni siga vinaka nikua, na vuku ni veisusu ki na noqu bula. Tuberi cake mai na noqu bula, vakavulici cake mai ena dua na matavuvale. Dina ni sega sara ni taucoko na veiqaravi. Ia au vakavinavinakataka na Turaga na nodrau veisusu mai ki na noqu bula, rawa kina meu mai kila na Turaga ena siga vinaka nikua. Au laveta na Kalou ena bogi ni siga vinaka edaidai. Baleta niu sarava lesu na noqu bula. Au susu mai dua na loma ni matavuvale sega ni taucoko. Au susu mai dua na loma ni matavuvale na turaga na itubutubu na tamaqu e sega ni qarava vinaka na lotu. Praise the Lord. Ia au vakavinavinakataka na Kalou levu na Yalo Tabu ni tomika cake na noqu bula, keitou le ono vakaveitacini. Au ikarua ni otioti ena loma ni neitou vuvale. Ena loma ni neitou vuvale, au duadua ga au lewe ni lotu na New Methodist ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Au vakavinavinakataka na Turaga na nona veidigitaki na noqu bula. Mai na loma ni 2007, keirau cakava kina dua na digidigi vakaveiwatini ena loma ni tikotiko ni matanitu mai Naqali. Mai na gauna ya me yacova mai nikua, e sega vakadua ni dua na gauna meu veivutunitaka se u regret-taka na ka e cakava na Turaga, se na digidigi keirau cakava na gauna vinaka oya. Au laveta na Kalou ena bogi ni siga vinaka edaidai, baleta na noqu isususu e sega ni rawarawa, e veibasai sara ga vata kei na ka e vakavuli cake ena loma ni soqosoqo lotu vinaka oqo. Ia au qai laveta na Turaga, baleta o koya e sa kila oti tu na noda veimataka, ni dina kina nona vosa ni kaya na Jeremaia 29:11, ni sa kila ko au na noqu nanuma ena vukumudou, sa kaya ko Jiova, nanuma mo dou vinaka, sega ni ca, ka meu solia vei kemudou na inuinui vinaka ena veigauna sa tu mai muri. Au vakavinavinakataka na Turaga na siga vinaka nikua, keirau a dua ga na veiwatini e sega ni taucoko tu na neirau bula, vaka ga dua na veiwatini ga tu qo ena koro. Loma ni 2007, keirau a tiko mai kina na tikotiko ni matanitu mai Naqali. Au se qasenivuli tu kina na gauna ya. Qasenivuli tu ga mai Naqali. Au talatala qase cakacaka tiko vakatabana ni teitei. E qai curuma kina neirau vale e dua na DVD. Na gunugunu yaqona e sega ni caka rawa. Na kavoro ni bula e sega ni caka rawa. Na veiba. Na vesu ni card vei moneylender, na lack. E kila ga na Turaga. Dina sara ni keirau cakacaka rawarawa vakaveiwatini vakamatanitu. Rairai vinaka, keirau yadua tu na quarters ni matanitu. O koya e tiko na quarters ni agriculture, au tiko na quarters ni qasenivuli. E rairai vinaka tu mai taudaku, ia na Kalou duadua ga e kila. Macawa ga ni veisau me tu na ilavo. Qai karua ni macawa sa sega sara ni dua na ka e tu. Ia au qai vakavinavinakataka na Turaga ni DVD qo e takoso kina neirau bula vakavuvale. Na gauna keirau sarava kina na DVD oya, keirau qai rogoca, keirau raica, keirau qai vakabauta ni dua na ka dina e tukunikataki tiko kina. E dua na DVD, vaka sara ga na veivakalotutaki nikua. E vunau tale tiko ga kina na tamata qaqa ni Kalou, na parofita ni gauna nikua. Koya se qai domo ni Kalou tiko ga vei keda ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Na domo tale ga oya, a domo ni Kalou vei keirau ena bogi ni siga oya. Na bogi keirau sa sarava tiko kina na DVD, qo na DVD ni yaqona. Au qai vakavinavinakataka na Turaga baleta sega ni rawarawa na neirau bula vakaveiwatini. Ni neitou tadu taleitaka tale ga na mena yaqona. Ni levu na gauna e biuti keitou tu, e lako tu ena koro qo, na koro ya. So na gauna lai rai teitei tu, e yali tu mai na vica na bogi mai vale. Sa lai oti na rai teitei, sa lai rai yaqona tale tu yani. Praise the Lord. Ia au vakavinavinakataka na Turaga na neirau bula oya. Na DVD ko keirau sarava na bogi ni siga e veisautaka vakadua na neirau bula. Mai na 2007 me yacova mai nikua. Praise the Lord. Au a cakacaka tu na kabani tavako ni oti na noqu graduate for 7 years. Na gauna sa mai kacivi kina o koya vakaitalatala na 2009. Keirau qai cakava dua na digidigi meu resign mai na kabani tavako. Dina sara ni levu tu na kequ isau mai vua na kena isau na gauna ya. Na gauna au cavuikalawa kina meu resign mai, baleta ga ni keirau vakabauta o koya sega ni rawa ni lai vunautaka tiko na ca ni vakatavako, na ca ni gunuvi ni yaqona, ni vakadukadukalitaki na vale ni Kalou tiko vei keda. O yau meu qai lai cakacaka tiko, meu tokona tiko kina na kena produce-taki na product ya na tavako. Ena kequ isau, e voleka ni vakarotaki na kena isau, qai dua na kequ isau. Keirau qai come in agreement, keirau duavata meu resign. Na gauna au resign kina, qai vakatara na Kalou me dua na scholarship e takoso, au lai vuli qasenivuli kina. Praise the Lord. Au lai vuli qasenivuli ena loma ni dua na yabaki na Fiji College of Advanced Education. Gauna au lesu mai kina, au lako i koronivuli, au lai qasenivuli for another 7 years. Emeni. Ni oti e vitu na yabaki sa keirau sarava tiko ga na liga ni Turaga kei na neirau bula. Keirau vakadinataka tiko ga na isole ni katini, keirau vakadinataka na nona vosa ga keirau rogoca, keirau saga me keirau vakadadamuria na vanua keirau veiqaravi kina. Na gauna ya keirau se veiqaravi tiko mai kina na zone mai Naitasiri. Keirau mani cakava kina dua na digidigi ena loma ni yabaki 2007. Meu resign tale mai na noqu qasenivuli, meu mai full time, me vaka e introduce taki tiko na bogi ni siga nikua, as a HQ staff, ka mani veiqaravi tale tiko ga na Mai TV. Praise the Lord. Io, qo vinavinakataka na Turaga na gauna au biubiu mai kina na noqu cakacaka oya. Sau levu sara na cakacaka na kabani tavako, British American Tobacco, worldwide company. Au biuta ya, au mai qasenivuli. Na kequ isau na qasenivuli se levu ga mai na isau kei neitou ta. Praise the Lord. Au mai cakava tale dua na cavuikalawa, baleta na dina ni nona vosa. Ni Kalou vinaka ga na tamata e vakararavi Jiova ka nuitaki Jiova duadua ga. Praise the Lord. Kaya tiko na nona vosa na Same 16:2, "I Jiova, niu se qai kila na noqu vinaka e sega tale ni tu vua e dua, koto ga e qeteqete ni ligamuni." Na gauna au mai cakava kina dua na digidigi, au qai sarava na ka e cakava na Turaga. O yau na noqu payment e levu. Neitou ta e sega ni dua na ka e musu tu mai vei koya. Na FNPF sara ga vakadodonu vata kei na tax. O yau na ka kece e musu tu mai na kequ isau. Neitou hire purchase. E voleka ni three quarter of my pay was just my payment. Praise the Lord. Ia au qai vakavinavinakataka na Turaga, na gauna keirau cakava kina dua na digidigi, au qai kaya vei neitou ta, o iko mo sa na cola kece na noqu payment, baleta niu sa na resign mai na noqu cakacaka. Au sa mai full time, so I don't receive any salary a fortnight. Praise the Lord. Keirau qai dabe ena vakabauta, ni keirau vakabauta na Kalou e rawa ni cakacaka. Kaya na nona vosa na Iperiu 11:6, kevaka e sega na vakabauta, na dredre sara meda vinakati. Ia o koya e tarova na Kalou, dau ni vakabauta ni bula o koya e saumi ira ga era vakasaqarai koya. Ko na dina ni vosa ni Kalou e ya, dau tukuni yalotaka vakalevu vuqa na marama qaqa ni Kalou, na radini ka selevu ni soqosoqo lotu vinaka oqo. CEO tale ga ni Mai TV. E dau bolea tu na noqu bula na veigauna kece, niu rawa ni bula na vosa ni Kalou. Noqu vuvale rawa ni bula na vosa ni Kalou. O rau na luvequ rau se lalai sara, rau rawa ni bula na vosa ni Kalou. Praise the Lord. Ia au qai vakavinavinakataka na Turaga, rua na yabaki noqu lako tiko na Mai TV. Vakayaco ka na Turaga, vakarautaka dua na neirau motoka. Keirau sega mada ni sauma na kena deposit ni motoka oqo. Keirau cakacaka tu vakaveiwatini, keirau saga me keirau save-taka neirau deposit ni motoka, e sega, sega, sega ni rawa. E levu wale ga ni yacova ga na deposit, e mai vakayagataki tale so tale na expenses. Praise the Lord. E va tu ga mai ya na tatadra, e sega ni dua na ka e vakavotukana. Ia na gauna au mai full time kina. Praise the Lord. Na gauna keirau mai vakadinadinataka kina na yaca ni Turaga, o koya qai vakarautaka neirau motoka. Emeni. E vakarautaka e dua na property vei keirau vakaveiwatini. Freehold. Emeni. Au qai vakavinavinakataka na Turaga baleta na dina ni ka kece oqo e tu ga na nona vosa ka vunautaki tiko na bogi, yacova mai na bogi ni siga nikua. Baleta ni levu vei keda dau vakabecabecataka na vosa ni Kalou. Na vuvale au susu mai kina, na vuvale talatala qase, e caka tu ga na qaravi lotu, da lako tu i vale lotu na veisiga tabu. Ia Moniti ki na Moniti, na vakaveitaliataki ni bula. Praise the Lord. Ia au qai laveta na Turaga baleta na nona vosa se bera vakadua ni se bau veisau. Ena siga vinaka nikua, ni Kalou vinaka ga na tamata e vakararavi Jiova ka nuitaki Jiova duadua ga. Na gauna sa mai full time tu kina oqo, e sega vakadua ni yaco mai na noqu vaka, au dau tuvatuvataka tu na veisiga. Ena saumi vakacava na vo ni noqu payment era tu oqo. E 30 vakacaca na udolu, praise the Lord, na neirau debt kece vakaveiwatini. Wili kina na balance ni motoka, neitou hire purchase kina kece, praise the Lord. Ia au qai laveta na Turaga, na gauna au vosa tu kina oqo, na gauna au tukuni yalo tu kina oqo, e sa debt free vakadua na neirau matavuvale. Na motoka sa saumi oti, praise the Lord. E saumi kece na dinau, na hire purchase kece tu. Au tukuni yalo tiko qo dua na full time ena cakacaka ni Turaga. Neitou ta e se na kena isau, e levu mada ga na kequ isau, au vaqasenivuli, e lailai na kena isau. Emeni. Praise the Lord. Baleta levu vei keda dau beca tu ga na ka ni Kalou. Au sa mai tu qo, au sa mai vakadinadinataka, au cakacaka mai dua na kabani, au resign, au mai cakacaka civil servant, au resign. Au se gone sara na noqu bula. Praise the Lord. Ia au qai vakavinavinakataka na yalomatua e solia na Turaga ki vei keirau. Emeni. Keirau volitaka dua neirau property, keirau volia rawa tale e rua tale na property. Praise the Lord. E dua na farm. Keirau cash taka dua na twin cab. Sauma kece vakadua na neirau debt. E ya na vica ga na vula sa qai vakanadakui. Se bera ni cadra na 2019, keirau sa debt free. Emeni. Au na via vakauqeta e dua na taciqu, e dua na ganequ. Dua beka na matavuvale gone vaka na noqu matavuvale. Praise the Lord. Au cavutu mai dua na matavuvale, sega soti ni taucoko na veika vakayalo. Emeni. Ia au qai vakavinavinakataka na Turaga na ivakavuvuli au mai vakasusugi, au mai tuberi, au mai vakavulici cake kina na loma ni soqosoqo lotu oqo, vei rau na iliuliu ni soqosoqo lotu oqo, qase levu kei ira dina ni qase levu. Na ivakavuvuli au qai tovolea ga meu vakamuria, meu cakava, meu vakanadamuria. E vakavotukana kina na ka au sa mai tukuni yalotaka oqo. Praise the Lord. Au vakavinavinakataka na Turaga na siga vinaka edaidai. Keirau veiqaravi tiko na wasewase vinaka oqo, Tailevu South. Emeni. Au laveta na Turaga na siga vinaka edaidai baleta na cava? Au a sega vakadua ni tu noqu vakanananu me gauna meu full time kina, me qai mai pay off tu vaqo na noqu dinau. Au a nanuma na tatadra na gauna oya, meu cakacaka, tasogo na noqu vuli, lako i valagi, e levu tu na plan. Praise the Lord. Ia au sega ni kila na plan oya e vakavotukana kece ga na gauna meu vakadinadinataka kina na cakacaka ni Turaga. Dua beka e vakarorogo ena bogi ni siga vinaka edaidai, sotava tiko beka na dredre ena bogi ni siga nikua. Iko beka dua na marama tina, sa drakai beka vei nomudou ta. Praise the Lord. Bili livaliva, na sau ni cash power, sega beka na kakana, lala beka na fridge. Praise the Lord. Nodratou ka ni vuli na gone, o na veiuqeta nomu bula na siga nikua. Emeni. Vakabauti koya mada, kaya na nona vosa na Same 34:8. Dou tovolea mada ka raica ni sa yalovinaka ko Jiova, e Kalou vinaka ga na tamata e vakararavi vua. Au na veiuqeta tale vakadua e dua na taciqu, dua na ganequ e vakarorogo na siga nikua. Kevaka sa rawa ni vakayacora kina na noqu bula na Turaga, au sega ni vakabekataka e rawa ni vakayacora kina na nomu bula ena bogi ni siga nikua. Au vakalesui vua na cecere, rokovi, na lagilagi, na dokai me nona tiko ga na bogi ni siga nikua. Vosa vakalevu vua na Turaga na bogi ni siga nidai, rogo tiko na tukuni yalo. Sega na Turaga na yakavi ni siga nidai, sega ni taucoko na veisusu, sega ni taucoko na matavuvale, na veiba, na vakaveitalia, na tauvimate, na bula dinau. 2007, digitaki o Jisu me nodrau Turaga, nodrau iVakabula. Onwards till today, na motoka, na vale, na property, oti na veivala, oti na vakaveitalia, rau sa mai talatala qase sara na yakavi ni siga nidai. Na bibi nomu digitaka, vakavuvuli cava mo muria, vua na cava mo lako kina, na cava mo taura ena bogi nikua. Vakarua 30:19. Au sa cavuta e lomalagi kei vuravura edaidai me kila ni sa tauca e matamudou na bula kei na mate, veicudruvi kei na veivakalougatataki. Kaya na iVolatabu, digitaka mada na bula mo dou bula kina, koi kemudou kei na nomudou ka. Ka veika toka sa mo digidigi donu, baleta na digidigi e nomu. Kidavaka ratou bula na cauravou, bogi ni siga edaidai. Marama, cauravou kei na goneyalewa. Tou mada ga ni lako mai kei vei au. Mo wasei Jisu mada ga vei koya. Solia mada ga e 5 na miniti. Mo wasei Jisu ga vei koya na yakavi ni siga vinaka nikua. Dua na cauravou, dua na goneyalewa. Lako cake mada ga mai, mo wasei Jisu ga vei koya. Oi, iko, tiko vei qori. Oi, cauravou. Oi, brother. Lako tiko vei? Brother, au totolo sara mo lesu tale vei noqu itau tiko sa dau. Qori solia ga vei au 5 ni miniti mo wasei Jisu ga vei iko. Brother, 5 miniti qori e tauri au kea. 2 mada ga na miniti. Ke solia vei 2 miniti, vaka noqu itau qai break taki au. Okay, vinaka sara vakalevu taciqu. Io. Dua beka na cauravou, dua na goneyalewa, vakarorogo beka tiko nikua. Qori solia mada ga vei au 5 na miniti. Oi, cauravou. Oi. Bula vinaka. Bula vinaka. Gole tiko i vei? Au vakatolo sara tiko koronivuli, keitou veitarogi tiko. Koronivuli? Io. Solia mada ga vei au 5 na miniti, mo wasei Jisu ga vei iko. Eda, vosota sara. 5 na miniti qori na tauri au kea mo vakatolo sara koronivuli. 2 mada ga na miniti. 2 na miniti qori sa na sara kea matamata. Vosota sara. Vinaka vakalevu taciqu. Turaga kei na marama, dua tale beka na cauravou, dua na goneyalewa. Rui lako cake mada ga mai. Oi, cauravou. Oi, taciqu, yadra, yadra vinaka. Yadra vinaka. Sa koca. Au rawa ni wasei Jisu ga vei iko, solia ga vei au 5 na miniti. E sa, taciqu, wasei, wasei sara, au lai sauma sara vei Ram Sigi ra qo, lai yadra bogi au. 3 mada ga na miniti. E sa, 6 na miniti qo, au sa duri sara ga mai ni so ya, a caka ka dewa mai noqu boso. Okay, vinaka vakalevu taciqu. Vinaka. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Dua beka na cauravou, rui lako cake mada ga mai ke, mo wasei Jisu mada ga vei iko. O kila sa sega beka. Vakalougatataki keda na Turaga ena yakavi ni siga vinaka nikua. Isa. Ke solia ga vei na cauravou ya 5 na miniti. Ke solia vei iko, ke sega ni lou vakacabe noqu momo. Isa. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, kemudou sega ni raica dua na cauravou tiko ke. Solia tiko vei kemuni 5 na miniti me wasea na vosa ni Kalou. Kevaka o se solia ga vei koya 5 na miniti ya, ke o se sega ni fail noqu veitarogi. Isa, turaga kei na marama, gone yaga ni goneyalewa. Mini, mini dua na gone yaga ni o rova ni 5 na miniti. Isa. Io, au solia ga vei koya 5 na miniti ke amusaki mai noqu cakacaka vei Ram Sigi. Vakasausauta sara na Turaga na yakavi ni siga edaidai. Lululu sara vei ka toka e yasamu qai kaya vei koya, kakua ni vakatara me lako siviti iko na Gone Turaga o Jisu Karisito. Ena yakavi ni siga edaidai, kaya vei keda na iVola Tabu ena Dauvunau 12 tikina e 2. Sega ni dau lesu tale mai na o ni sa tau oti na kena uca. Ena yakavi ni siga edaidai, veiwekani ko vakarorogo ena yakavi ni siga edaidai. Na noa e sa oti, ni mataka se bera mai. Edaidai na siga ni bula, edaidai na siga ni veivinakati, edaidai na siga ni tucake tale, edaidai o iko mo ciqomi Jisu me nomu Turaga, nomu iVakabula. Ena yakavi ni siga nikua, vakasausauta na Turaga, kidavaka na nodratou bula na cauravou, na nodratou meke valu vei keda ena yakavi nikua. Harvest. Vakasausautaka vakalevu na Kalou na yakavi ni siga nikua. Vakasausau, vakasausau vakalevu, Vakatakila 1:8. Kaya na Gone Turaga o Jisu, o yau na ivakatekivu, o yau na ivakataotioti na yakavi ni siga nikua. Koya a bula mai liu, bula tiko edaidai, ena bula tale ga kei muri ena yakavi ni siga nikua. Mua na ira, Nacorika ena yakavi ni siga nikua. Jisu na lako mai me bula Mua na ira, bula na kau ki Nacorika ena yakavi ni siga nikua. Vakasausautaka vakalevu na Gone Turaga o Jisu ena yakavi ni siga nikua. Kidavaka tiko so na wasewase era live stream tiko mai ena yakavi ni siga nikua. I Volamata, kidavaka tiko na Vugalei Zone ena yakavi ni siga nikua. Dua mada na noda vakasausau ni da kidavaka tiko na nodra bula ena yakavi ni siga nikua. Eso tale ga era live stream tiko mai yakavi ni siga nikua, sa kidavaka tiko na nomuni bula. Yaca talei ni Gone Turaga o Jisu ena yakavi ni siga nikua. Kidavaka sara tiko na ikatolu ni tukuni yalo vei keda, otioti tale tiko ga ni tukuni yalo ena bogi ni siga nikua. Bula na italatala qase Apisai Vuli, cavutu mai na koro Susui, Vanuabalavu, Lau. Cakacaka tiko na loma ni ministry qo as a manager system. Vakawati tiko vei Radini talatala qase Seni Mili Vuli. Rua tiko na luvedrau, rau veiqaravi tiko na wasewase o Muanikoso. Vakasausautaka sara na Kalou ni da kidavaka tiko na nona bula ena yakavi ni siga nikua. Same 23, kaya na vosa ni Kalou, noqu ivakatawa ko Jiova, ena sega na ka me yali vei au. Taumada au vakavinavinakataka na Turaga ena yakavi ni siga nidai, Ni rawa ni digitaka tu na noqu bula ena yakavi ni siga nikua. Rawa ni mai duri tale na dela ni soso oqo e Muanaira. Me mai tusanaka ga na vinaka kei na talei ni dua na bula e digitaki Jisu me nona Turaga, me nona iVakabula. Ena yakavi ni siga nikua au rokova, doka kina na Kalou. Ni solia tiko vei au na icegu ni bula. Tatuki tiko na uto, e pamu tiko na dra. E yavala tiko na ligaqu, rai tiko na mataqu, cegu tiko na qara ni ucuqu ena yakavi ni siga nikua. Rawa ni mai duri na dela ni soso vakaturaga oqo ena yakavi ni siga nikua. Me mai vakatusa tu ga na vinaka ni Gone Turaga o Jisu ki na noqu bula, ki na noqu matavuvale. Ena yakavi ni siga nikua. Au taura tale ga na gauna vinaka oqo meu vakavinavinakataka na Kalou ena vuku ni soqosoqo lotu vinaka au lewena. Ena yakavi ni siga nidai na New Methodist Christian Fellowship. Na bula ni veiliutaki ena yakavi ni siga nikua, na qase levu ni New Methodist Christian Fellowship, vaka kina na Global Director, ena yakavi ni siga nidai na nodratou matavuvale, na yalo ni veivakabauti ena noqu bula ena yakavi ni siga nikua. Rawa ni bau digitaki tu na noqu bula, me mai tusanaka na vinaka ni Kalou ena ivatavata e vakarautaka na Kalou ena vuku ni nodratou bula, ena nodratou matavuvale ena yakavi ni siga nikua. Au rokova, doka kina na Kalou ena bula ni veiliutaki vinaka ena yakavi ni siga nidai, baleta au vakabauta ke sega na nodratou bula ena yakavi ni siga nikua, sega tale ga ni rawa ni mai duri ke ena yakavi ni siga nidai ena vatavata e veikacivi kina na Kalou ena nodratou bula, na nodratou matavuvale ena yakavi ni siga vinaka nikua. Au vakavinavinakataka tale ga na bula ni turaga na tamaqu, vaka kina na marama na tinaqu ena yakavi ni siga nidai. Au vakabauta kevaka e sega tale ga na nodrau bula ena yakavi ni siga nidai, ke sega na noqu bula, rawa ni mai duri tiko e nomuni serau, mo vakadinadina bula ga ena yakavi ni siga nikua ni dua na bula e digitaka na Gone Turaga o Jisu me nona Turaga, me nona iVakabula ena yakavi ni siga nidai. Au vakavinavinakataka kina na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Vakavinavinakataka tale ga na marama na watiqu, yalo ni veivakabauti ki na noqu bula. Rua tiko na luvequ ena yakavi ni siga nidai. Rawa ni ratou mai veitomani vata kei na noqu bula ena vuku ni kaci ni Kalou e kaciva tu na Turaga na isoqosoqo lotu oqo ko sa mai lewena ena yakavi ni siga nikua. Au rokova, doka kina na Kalou ena yakavi ni siga vinaka nikua. 2005, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Oti nona vakaitavi na qase levu ni soqosoqo lotu oqo ena loma ni valeyaloyalo na State Theatre mai na ikatolu. Sa qai oti nona altar call, sa qai dua na nona veisureti. Qai veisureti o koya, qai tukuna o koya, kevaka o tiko nikua iko e dua na cauravou ko sa biliraki, dua na cauravou ko sa cati, sa biliraki beka mai vale, sa sega beka na kemu yaga. Ena yakavi ni siga nidai, ka ko vinakata mo mai lewena e dua na mataivalu. Ena yakavi ni siga nikua, mataivalu ni Kalou me lako wavoki na yasana e 14 ni noda vanua, e kena vunautaki na vosa ni Kalou. Ena yakavi ni siga nidai, kevaka iko ya e dua na cauravou qai tatau vinaka mai vale, qai lako yani Lot 62 Malawai Housing mai Nadi. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, au lotu tiko ena yakavi ni Siga Tabu ya. Au qai cakava e dua na digidigi, dua na vakatulewa ena yakavi ni siga nikua, meu mai lewena na timi ya ena yakavi ni siga nikua. 2005, lewe ono na cauravou eratou lewena na mission, na tekivu na mission na 2005. Au vakavinavinakataka na Turaga, bau dua vei iratou na lewe ono ya ena yakavi ni siga nikua. Mai na digidigi au cakava ya ena 2005 me yacova mai qo, ena yakavi ni siga nikua, au sega ni lomalomaruataka se meu suka ki muri, se meu tu vakadua. Ena yakavi ni siga nidai, ena kena tokoni tu ga na kena kau na vosa ni Kalou ena yasana e 14 ni noda vanua. Ena yakavi ni siga nikua, au vakavinavinakataka na Turaga ena yakavi ni siga nikua, na veivakatavulici au lako curuma. Ena yakavi ni siga nidai, da rogoca tiko na Bible study e caka tiko ena yakavi nikua, na veivakavulici, na veivakatonaki, na veidriltaki na noqu bula ena yakavi ni siga nidai. Tou na lewe ono ya, au vakavinavinakataka na Turaga, rawa ni vukea na noqu bula meu tamata kaukauwa ena vanua cava ga au lako kina se veiqaravi kina. Ena yakavi ni siga nidai, se ra vosa se ra dusi na tamata, ena yakavi ni siga nidai, e vukea na noqu bula, e tara cake na noqu bula meu tamata kaukauwa ena bula ni lako vata kei na Kalou. Ena yakavi ni siga nikua, au vakavinavinakataka na Turaga ena yakavi ni siga vinaka nikua. Niu mai sarava lesu ena yakavi ni siga nidai, mai na noqu muri tu mai kei na noqu tokona tu mai na cakacaka ni Turaga. Au rawa ni kaya nikua, sa talei duadua ga ni ko tiko ga ena loma ni bai ni Kalou ena yakavi ni siga nidai. Sa ka uasivi duadua ga ni ko tiko na nona iserau na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Baleta au sarava na qaqaloka ni ligana. Au cakacaka tu ga vaka full time ena yakavi ni siga nikua. Keda kila vinaka na isoqosoqo lotu oqo ena yakavi ni siga nikua, e sega ni dua e saumi. Tekivu mai vei Qase Levu, yaco sara vei koya gone dramidrami. Ia e dua na ka e vakavulici vei keimami ena yakavi ni siga nidai, ni ko vakabauta na vosa ni Kalou, ni ko vakabauta na kosipeli, na kosipeli ena saumi koya ga vakataki koya. Iko na kana kina, iko na gunu kina, iko na vakaisulu kina, ena kauti iko na vanua ko sega ni tadra ni ko na butuka, ni ko kauta tiko na vosa ni Kalou ena yakavi ni siga nidai. Au vakadinadina bula, turaga kei na marama, Cauravou kei na goneyalewa ena dabe tiko nikua. Yabaki 36 tiko na noqu bula ena yakavi ni siga edai. Au vakavinavinakataka na Kalou ni se tu donu tu na bula. Ena sa vinaka ruarua na yavaqu. Sa kauti au mai na Kalou e loma ni bai me mai vakayagataka tu na bula oqo ena kena kau tu ga na vosa ni Kalou ena yakavi ni siga nikua. Au rokova, doka kina na Kalou. Au sarava na nona cakacaka mana. Au sarava na nona veivakarautaki. Noqu bula, noqu matavuvale ena yakavi ni siga edai. Au sa mai vakawati. Sa rua na luvequ. 9 na yabaki au veiqaravi tu mai Vanua Levu ena yakavi ni siga vinaka nikua. Au sarava na liga ni Kalou ni cakacaka mana tu ena noqu bula, noqu tu mai Vanua Levu ena yakavi ni siga edai. Taubale ena kena kau na vosa ni Kalou. Curuma na veikorokoro. So na koro e yawa ena yakavi ni siga edai. E so na koro e gravel road. So curuma na veidovodovo. Kena kau tu ga na vosa ni Kalou me lesu ga kina e dua na yalo, me lesu vei Jisu ena yakavi ni siga nikua. Ia au sarava na ka e cakava na Kalou, noqu bula, noqu matavuvale ena yakavi ni siga edai. Turaga na marama, ena yakavi ni siga nikua, 2005, vakauti au na Kalou meu lai vula tolu tu i Niusiladi. Sega ni dua na ka au sauma kina. Au tamata tautauvimate duadua na neitou bula vakamatavuvale. Dua noqu vale tu ga na valenibula. Na siga au sa lako yani vei marama na tinaqu, au vakaraitaka vei koya na noqu visa meu sa lako i Niusiladi. Koya e tiko mai Khalsa Road. Haleluya, eratou tiko vei na tuakaqu koya qase. Na gauna au sa lako yani kina, au lai vakaraitaka vei koya. Sa nona na wai ni matana, qai kaya o koya vei au, au a sega ni nanuma ni ko na bula tale. Au a nanuma ni ko sa na, nomu vale tu ga na valenibula. Au nanuma ni ko na mate. Iko na sega ni yaco mai qo, iko, iko duadua vei iratou na luvequ. Haleluya, au dau raica ni ko tautauvimate. Sa vakarau kauti iko tu qo na Kalou e Niusiladi. Turaga na marama, au vakabauta niu mai yalodina e loma ni bai qo ena yakavi ni siga nikua. Au butuka na vanua e sega ni tadra niu na butuka ena kena kau tu ga na vosa ni Kalou ena yakavi ni siga edai. Le 10 na cauravou eratou lako i Australia. Bau lewena tu na le 10 ya lako i Australia. Eratou lako sobu i Samoa e dua tale na timi na cauravou. Kena kau tu na vosa ni Kalou. Au bau lai butuka tale tu ga na vanua o Samoa. Vica na yabaki sa oti, lako tu i Vanuatu. Kena kau na vosa ni Kalou. Lako i South Santo. Curuma na veikau, na veikorokoro. Loma ni vanua. Au sarava tu na liga ni Kalou e veivakauti tu. Noqu vakaio tu ga. Cakacaka tu ga vaka full time. Sega ni dua na ka au sauma ena yakavi ni siga edai. Ia na Kalou e veivakavukaci. Baleta au vakabauta au mai yalodina e dua na loma ni bai ena yakavi ni siga edai. E ka dina, e maroroi kina na savasava ni Kalou, e vunautaki kina vakadodonu na vosa ni Kalou, e duri dina tiko kina e dua na parofita ni Kalou. Kau vakabauta e parofita tiko i Viti nikua ena yakavi ni siga nikua. Au sarava kina na ka e cakava na Kalou. Baleta cava? Sega wale ga ni veivakauti vanua tani, veivakabulai tale ga ki na bula ni noqu lewe ni vale. Baleta ni 2012, sa dodonu me kacivi kina na bula. Tolu na qara sa laurai nona yatevuso. Curu tu na valenibula levu mai Labasa. Sa sui ga kena kuli ena yakavi ni siga nikua. Tou sa dau veitalanoa, sa dau kaya ko Rajini, vinaka cake mo dou sereki au. Vinaka cake mo dou sa biuti au meu lako. Qai raici rau na gone ena yakavi ni siga edai. Au dau vakasamataka ena vakavei noqu matavuvale, baleta rau na luvequ rau se ka lalai ena yakavi ni siga nikua. Ena vakacava neitou bula vakamatavuvale? Au vakabauta tu ga ni Kalou na vakabulai koya. Turaga na marama, cauravou kei na goneyalewa, takoso yani e dua na qiri vua na radini ka solevu ni soqosoqo lotu qo. O koya e qiri ga ni Lot 3, Sekoula Road, Laucala Beach i Suva. O radini e curu tiko na valenibula levu mai Labasa ena yakavi ni siga edai. Au guilecava ga noqu talevoni, au lako e dua na bose ni soqosoqo lotu mai Munile Place, mai Namara, ena yakavi ni siga nikua. Gauna rau sa veitalanoa kina, sa tarogi radini, ko tiko i vei? Sa qai kaya ko radini, au curu tu ga i valenibula. Vakamacalataka na mate e tu vei koya. Sa qai masu yani na radini ka solevu. Turaga na marama, na Kalou qai cakacaka ena monalivaliva ni talevoni. Koya masu ga ni Lot 3, na Kalou qai heal-taka na tolu na qara sa laurai nona yatevuso. Eratou lako yani e tolu na vanua i Suva me ratou lako me ratou lai chekitaki koya. Na gauna sa lai laurai kina, eratou scan-taki koya, eratou X-ray-taki koya, eratou scan-taki koya, eratou X-ray-taki koya. Sa yali vakadua na tolu na qara ka laurai nona yatevuso ena yakavi ni siga edai. Ia na vuna e ka ni marau kina vei au nikua, meu mai kaya nikua ni Kalou qo sa rui vinaka, Kalou qo sa rui cecere, Kalou qo sa rui talei ena yakavi ni siga edai. Baleta cava? Baleta e save-taka noqu bula, noqu matavuvale ena yakavi ni siga nikua. Au lako na veivakalotutaki mai Namuka ena yakavi ni siga nikua. Nodra koro na qase levu ni soqosoqo lotu qo. Au tu tu mai Namuka. Sa lako yani na veitaratara. Ni ko Radini sa cicivaki i valenibula. Laurai dua na vuce ena nona kato ni gone. Turaga kei na marama, au send-taka e dua na itukutuku me nona veiliutaki. Au kerea na nodra veinanumi na veimasulaki. Baleta au tu sara tu vakayawa, ko Radini sa curu tiko ena Lancaster Ward. Hallelujah. Ena CWM Hospital i Suva. Turaga kei na marama, qai takoso mai na masu ena talevoni. Qai masu yani na qase levu ni soqosoqo lotu qo. Qai position tale e dua na marama ki na valenibula. Masu yani na Radini qase levu. Turaga kei na marama, na qaqa ni masu ya, eratou qai lai check na vuniwai. Sa yali na vuce ka laurai na nona kato ni gone ena yakavi ni siga edai. Niu sarava lesu, turaga kei na marama, ena yakavi ni siga nikua, au vakadinadina bula nikua ni Kalou oqo sa bera vakadua ni veisau. Kalou oqo e dau cakacaka mana. Kalou oqo e dau vakayaco ka ena yakavi ni siga edai. E veisotavi noqu bula, veisotavi noqu matavuvale ena yakavi ni siga vinaka nikua. E sega wale ga ya, turaga kei na marama, na Kalou tale ga oqo, sega wale ga ni veisautaka noqu bula, na tikitiki au cakava. Eratou bau veisau tale ga o ratou na tuakaqu ena yakavi ni siga nikua. Dua na tuakaqu e dau mateni, e dau gunugunu yaqona. So na gauna e sa vakavica vata na nodrau veibiu vakaveiwatini ena yakavi ni siga nikua. Voro na nona matavuvale. Ia na gauna au digidigi kina, au vakabauta na digidigi au cakava na 2005 me yacova tiko mai noqu duri ena yakavi ni siga nikua. Sega wale ga ni vakabulai iratou. Gauna oqo erau sa mai kacivi tu vakaitalatala. Dua sa talatala qase, dua sa kacivi italatala tiko mai Momi ena yakavi ni siga nikua. Niu raica lesu ena yakavi ni siga edai, sega wale ga ena yakavi ni siga nikua, na Kalou e sega wale ga ni sotava na noqu bula vakawati, noqu matavuvale, e sotava tale ga na nodratou bula tuakaqu, veisautaki iratou ena yakavi ni siga vinaka nikua. Ya na vuna au via bolea kina e dua na bula e dabe nikua. Ni vo tiko qo e rua na bogi. Digidigi donu baleta na digidigi e nomu ena yakavi ni siga nikua. Kaya na iVola Tabu, au cavuti lomalagi kei vuravura edaidai me kila ni sa tauci matamuni na bula kei na mate, na veicudruvi kei na veivakalougatataki. Dou digitaka mada na bula me bula kina ko iko kei ira nomudou kawa ena yakavi ni siga vinaka nikua. Au vakalesuya na lagilagi, na cecere, rokovi, na dokai me nona duadua ga na Kalou ena yakavi ni siga vinaka nikua. Vakasoso vakalevu vua na Turaga na bogi ni siga edaidai. Josua 24:15, ena kena cegu ga i ra, kaya ko Josua, ko i au kei na noqu vuvale keitou na qaravi Jiova duadua ga. Baleta na cava? Kaya o Jeremaia 29:11, ni ko i au ga kau sa kila na nomuni yalo kei na vukumudou, noqu nanuma mo dou vinaka ka sega ni ca, ka meu kauta mai vei kemudou na inuinui vinaka ena veigauna mai muri. Na nomu vinaka sa vakarautaki oti, ka vakatokasamu, sa qai vo ga ko koko. Vakasoso vakalevu na Turaga, kidavaka tu o Talevu South Youth, dua tale tu na nodra itavi meka vei keda ena bogi ni siga edaidai. Tabu meu seretaka e volai kina na ivakasala, na ivunau me muri tau, me bula, me bula na tawa tamata. Vosa oqo na vosa ni bula, mo vakamuria, mo kua ni druka, mo laki tukuna ki vuravura, Jisu na sala dina kei na bula. Tabu meu seretaka e volai kina na ivakasala, na ivunau me muri tau, me bula, me bula na tawa tamata. Vosa oqo na vosa ni bula, mo vakamuria, mo kua ni druka, mo laki tukuna ki vuravura, Jisu na sala dina kei na bula. Vakasausau mada vua na Turaga na bogi vinaka nikua. Karua ni Timoci 3:16, ni sa vakavuna na iVola Tabu kece ga na Kalou, a sa yaga oqo me vakavuvuli, me vunauca na ca, me ia kina na veivakadodonutaki. Vakasausau tale mada vua na Turaga ena bogi vinaka nikua, niu sirati tiko na noda bula, da rawa ni tu cake vata ena kena wiliki tiko vei keda na vosa ni Kalou ena bogi vinaka nikua. Ke sa rawa ni da vakarokorokotaka na kena vakarewataki na ka mate na kuila, cava na vuna da sega ni rawa ni tu cake kina me da vakarokorokotaka na kena wiliki vei keda na vosa ni Kalou, koya e buli iko kei au ena bogi vinaka nikua. Ni se bera ni wiliki tiko vei keda na noda lesoni, au taura na gauna vinaka oqo, kidavaka tiko na nodra bula na parofita qaqa ni Kalou, na bula nei qase levu ni New Methodist Christian Fellowship ena bogi vinaka nikua. Dua mada ga na noda vakasausau levu, veiwekani, ena bogi vinaka nikua, ni da kidavaka tiko na nodra bula ena mai domo tiko ni Kalou vei keda ena bogi vinaka nikua. Noda lesoni sa kune mai na Iperiu na kena wase ga e 4, mai na tikina e 12 ki na tikina e 13. Iperiu na kena wase e 4, tikina e 12 ki na tikina e 13. Ni sa bula na vosa ni Kalou, ka kaukauwa, ka gata ga vakalevu, ka mucu ga na iseleiwau batirua, ka suaka me wase rua kina na lomada kei na yaloda, kei na noda isema kei na uto ni sui, a sa vakalewa sara na nanuma kei na inaki ni yaloda. A sa sega tale ga e dua na ka e sega ni rairai e matana. Ia sa luva wale ga na ka kece ga, ka vakarairaitaki sara ena mata i koya eda na vakatusai keda vua. Ceguva, vakalouvinakataka na Turaga na nona vosa e rogo tiko vei keda na bogi vinaka nikua. Ulutaga tiko ni noda rogo vunau na bogi nikua, na bula e tiko ena vosa ni Kalou. Life is in the word of God. Sureta na nomuni bula, veiwekani, Ia rawa ni toro tale na nomuni dabedabe, ni da kidavaka sara tiko na nodratou bula na mission ena bogi vinaka nikua. Epi. Vakarau tu ga qo na ti na tavioka. Na sa mai kacivi nona bula. O ta sa mateni tu ga qori. O Jeke tale ga sa mateni tu ga qori. Ni bera ni daru vakayagataka na ti na tavioka ena yakavi ni siga vinaka nikua. Dua na ka iko via vakaraitaka, vakacava nomu ka ni vuli ena siga vinaka nikua? Emosi na taciqu. Me vaka niu sa vakaraitaka oti ni sa matanitu o Ta, mate o Na. Ni sa tekivu na vuli qo, mucimuci tiko i lomaqu meu sa kua ni lai vuli. Meu sa tu mada tu ga i vale, meu sa vukei iko mada ga na ka me baleta na ka ni vale. Sa vaka sara na kena levu. Taciqu Kelepi. Guilecava vakatikitiki na ka sa oti. Dabe tu ga qo na ti na tavioka, daru na vakarau masulaka. Turaga, vinaka vakalevu na siga vinaka nikua. Vakarau tu qo na tavioka na ti. Oi! Turaga, ni qai bless-taka. Emosi. Ena yakavi ni siga vinaka nikua. Kelepi! Dou qai masu ena vukumuni ga Jisu, ni soro, sa yaco ni. Oi! Oi! Ni kaci tiko tamamudrau na rogo. Oi! Kaci tiko tamamudrau na rogo. Cava na vakayakavi? Ta. Na ti na tavioka. Ti na tavioka. Me mateni mo tamamudrau, drau vakanikora na ti na tavioka. Mataqali kakana vakacava qo? Oi, drau tagane se drau yalewa? Tagane. A? Oi, drau rai mai, drau tagane se drau yalewa? Ni drau sa tiko loma ni vale qo, drau cakacaka tiko kemudrau tiko. Cava sega ni lai vuli kina o iko? Ulubale lokiloki, sa sega rawa na vuli, sa lai mate veikau, teitei. Rogoca, mo na lesu tale mai ke, dua na kakana vinaka drau vakarautaka. Sa rogoca. Sa donu ta. Drau vuki tiko vakatagane. Kelepi na taciqu. Iko dabe tu ga i ke, sela ga vei Nei, me kauta ga mai na tinika me kei Ta. Sa donu. Kelepi. Seke. Oi, vei na noqu veisau. Sa voli kina suka. O sega ni via kila qori, vei na noqu veisau. Sa voli kina suka. So, noqu regu sau, noqu bia. Vei na noqu veisau. O te dua ni keri, vei levu, waste time. Kelepi! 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 Oi, na tinika kei Ta sa tu qo. Kelepi! Kelepi, o Ta sa lako mai qo. Oi, lako, lako vua. Ta, sino au. Kelepi, Kelepi, lumequ. Kelepi, Kelepi. Oi, o cei caka vei koya? Ta, o Jeke. Jeke, kakua tale ni raica na matamu i ke. O iko tagane se yalewa? Tagane. Ni ko ra vakamatei iko i keri, tiko i keri. Suka i keri. Ta, awa. Na matai ni gauna qori, sa mai kacivi tu kina bula na. Na matai ni gauna qori ta, sa mai leqa tale tu qo Kelepi. Ta, na matai ni gauna qori sa mai mateni tale tu kina qo Jeke. Dou sega ni guilecava na ka dau tukuna vei keitou na. Ke sa laivi iko na tamamu kei na tinamu, ena qai kacivi tiko cake na liga vei Jiova. Ta, ke iko sa mai vakamatei au, vakamatei au. Noqu Kalou, ni lomani au, leqa au sotava tu, yaliku Jisu, veisiga au rawai. Au vakaloloma, ko cei me vukei au, sereki au mai na ca. Jisu Turaga, na iwali ni leqa kece ga. Au gadreva na vakacegu mai lomalagi. Vakacegu sega ni solia rawa ko vuravura. Jisu mo ni mai taukena noqu veika kece ga. Meu bula ga, meu bula ga. Sala me ra na muria tu, me ra rawata na bula tawamudu. Au gadreva na vakacegu mai lomalagi. Vakacegu sega ni solia rawa ko vuravura. Jisu mo ni mai taukena noqu veika kece ga. Meu bula ga, meu bula ga. Au gadreva na vakacegu mai lomalagi. Vakacegu sega ni solia rawa ko vuravura. Jisu mo ni mai taukena noqu veika kece ga. Meu bula ga, meu bula ga. Meu bula ga, meu bula ga. Jiova na neimami Kalou, keimami vakavinavinaka ena nomuni vosa keimami na rogoca ena bogi ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na drama, na itukutuku keimami sarava tiko nikua. Keimami sa gadrevi kemuni. Keimami gadreva na ravouvou mai Peceliema. Keimami gadreva na rosi ni Saroni. Keimami gadreva na coke na kawa nei Jese, na laione e vusa o Juta. Vinaka vakalevu Tamaqu nomuni na vosa vei keimami na bogi ni siga edaidai. Vakadeitaka na nodra bula o ira na wekamuni, o ira na luvemuni era vakarorogo ena koro vakaturaga oqo. Ira sarasara mai na veiyasai Viti, na veiyasai vuravura. Turaga, au sa masu me keimami vakaivotavota kece ena dina ni nomuni vosa ena bogi ni siga edaidai. Dokai, rokovi ga na yacamuni. Keimami cuva ka masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Haleluya. Vanua ga ko dabe kina, vanua ko vakarorogo kina, vakarautaka na mata ni yalomu mo rogoca na vosa ni Kalou. Vakabauta na Kalou levu oqo ena vosa vei dua ena bogi ni siga edaidai. Vakila na draki vakalomalagi. Ke ko vakarorogo mai nomu vale, vakarorogo mai na porch, vakarorogo mai na sitting room, se ko vakarorogo mai tutu ni gaunisala, au sega beka ni raici iko. Ia na Kalou e raici iko ena bogi ni siga edaidai. Haleluya. Da rokova, da doka mada na Kalou ena bogi ni siga edaidai. Mighty man of war. Mighty man of war. Lion of Judah, we bow down and worship you. Oh, Yahweh. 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 Aleluya. Sa dina, da gadreva na Kalou ena bogi ni siga edaidai. Nona iserau, nona itiniyara. Mighty man. Mighty man of war. Lion of Judah. Lion of Judah. We bow down. We bow down and worship you. You are Yahweh. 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 Vakadua tale kena iotioti. Mighty man. Mighty man of war. Mighty man of war. Lion of Judah. Lion of Judah. We bow down and worship you. Yahweh. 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 Come and do what only you can do. Vakasausau mada vua na Kalou, eda gadreva na Lion in the tribe of Judah. Ena bogi ni siga nidai, eda gadrevi koya, Ravouvou mai Peceliema. Eda gadrevi koya, kaya na iVola Tabu, na rosi ni Saroni, na viavia ni buca. Kalokalo vola siga e serau tu. Matanisiga ni yalododonu. Haleluya. Kaya vei keda na iVola Tabu, o koya na Alifa, e Omeka tale ga. Kaya vei keda na iVola Tabu, o koya na Emeni ni Emeni. Kaya na iVola Tabu, o koya na valenikana mai Taiperia. O koya na jitoko na liga i Mosese. O koya na waqa ka taya ko Noa me bula kina na kai vuravura. You need that Yahweh tonight. Emeni. Au vakavinavinakataka na Kalou ni soli tale tu vei au na galala, na dodonu meu vunautaka na vosa ni Kalou ena bogi ni siga nidai. Au na tomana kina na lesoni na Noa. Emeni. Haleluya. Lesoni na Noa e va tiko oqo, Iperiu 4:12, 13. Sa bula, kaukauwa, gata sara vakalevu na vosa ni Kalou. Au vosa tiko na dua. That life is in the word, not in your money. It's good to have money, but life is in the word. It's good to be educated, but the life is in the word. Au dau kaya vakalevu, na qasenivuli qori na nomu gift. Ia na bula e tiko na vosa ni Kalou. Ke ko loya, se ko pailate, se ko turaga ni ovisa, turaga ni lewa, se ko turaga ni koro, nanuma tiko, sega ni tiko kina na bula. Emeni. Na bula e tiko ena vosa ni Kalou. Ya na vuna e dodonu meda kila kina na vosa ni Kalou, da rogoca na vosa ni Kalou, ni sa tavutu, ni sa tao na ilakolako, ni sa sega na sega, ni sa lala taucoko, sa sega ni dua na vanua ko vuki kina, vuki cake. Haleluya. Emeni. Smile mada vei koya toka yasamu, kaya, iko tiko i ke, se ko yali tiko, iko dodonu mo tiko i ke. Ni ko sa, kaya na iVola Tabu, o koya torova na Kalou, vakabula, vakabauta ni sa bula ko koya, ni sa dau saumi ira era sa vakasaqarai koya. Vakasausau mada vei ira sarasara live tiko mai ena screen lelevu, ena veivanua i Suva, mai Lautoka, mai Labasa, mai Savusavu, ka vakatalega kina era sarasara duadua toka ena nodra Facebook ena bogi ni siga nidai. Se ra lelevu, se ra lelailai, ka ga e bibi me tiko na Kalou. Au sega ni kila ko lala mai se ko tawa mai, o gera mai se ko yaqa mai. Au sega ni kila e tiko na ka mai vale se sega. Na ka ga au kila, we need Yahweh in our presence tonight. Kaya na iVola Tabu, sa bula na vosa ni Kalou. Emeni. O tara tiko na lima na, wa, run through ga na bogi. Na bula e kauta mai na vosa ni Kalou. Matai, mai Kena mai Kalili, o vunau kina na bogi. Na gauna ni sega, na gauna ni lala, na gauna ni oti, na gauna ni dredre, na gauna ni madua, qai dau takoso na vosa ni Kalou. Ka ko koya taki na wai, kauta vei koya e lewa na magiti. O koya mada ga e lewa na magiti e sega ni kila e lako mai vei na wai. Ia ko ratou na tamata cakacaka, eratou kila sara ga na wai qo e wai botoboto. The simple thing that you have like water, God can change it into wine. Ya na lesoni keda tara tiko na bogi, au a tukuna tiko, e lima na ka e biuta vei au na Turaga ena bula e tiko na vosa ni Kalou, ena vola tiko ga nei Joni. Wase 2, Cakacaka Mana mai Kalili. Wase 3, na bula ni veilecayaki. Vuli, vakaitutu, Liuliu ni lotu. Sega tiko, e sega tiko ni kila na cava na bula. Kaya ko koya vei Jisu, keitou kila ni o kemuni sa mai vua na Kalou. Baleta ka ko ni cakava tiko, e cakava ga e dua mai vua na Kalou. Keitou vulica na Pentateuch, keitou kila na Pentateuch, na lima na ivola nei Mosese. Vakatekivu, Lako Yani, Tekivu mai na Lekutu, Vakarua, Josua. Na lima na ivola oqo e vakayacana, e yacana tu na Pentateuch. Na ivola oqo era sega ni wilika, era kila tu, era wilika gusutaka. Ia na nodra kila na lawa, na nodra kila na bula, e sega ni vakabulai ira. Era sega tale ga ni vakabulai ira era baca. Sa qai kaya ko Nikotimo ena Joni na kena wase e 3, keitou kila ni o kemuni sa mai vua na Kalou. Turaga kei na marama, na vosa qai kaya ko Jisu, e dodonu mo sucu tale, Niko. Niks. Keu na toro na vosa vakaradei e Viti, Niks. Dodonu mo sucu tale. Sa rui levu na vakilakila, sa rui levu na viavia kila, sa rui levu na sega ni kila na ka eda sega ni via kila. Emeni. Na levu ni vaqaseqasea kei na vosa vakavarada na bush lawyer. Emeni. Kaya ko koya e dodonu mo sucu tale. Baleta ke sega ni sucu tale na tamata ena wai kei na Yalo Tabu, ena sega ni butuka na matanitu ni lomalagi. Emeni. Keda gadreva na vosa ni Kalou me vakabulai keda mai na rusa keda sa lako tiko kina. Au wasea vakalailai na bogi nodrau veitalanoa. E dua e sega ni vuli, e dua e lako mai Peceliema, e dua e vuli e tiko i Jerusalemi. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, na vosa ni Kalou e vakabulai keda mai na bula ni veilecayaki. Sa levu na veilecayaki nikua. Vakoroi tiko, rua tiko na valenikuro. Emeni. Vakoroi tiko, lako mai vale ni oti e siga rua. Vuli tiko. Haleluya. Kania tiko na tavako, e vuli tiko. Dau tukuni mai Lau i cake, vuli ga mo school, nomu school e qa ni bulu. Emeni. O vuku tiko, manidia tiko, boso tiko, o turaga tiko, o ratu tiko. Iko sega ni kila na ka e dodonu mo biuta. Kena ibalebale e vica na Niko era vakarorogo tiko nikua. Vuki vei koya toka yasamu, qai taroga vei koya, ko iko beka o dua na Niks se o Niko? Emeni. Na vosa ni Kalou ena vakabulai keda na veilecayaki. De dua ko vakarorogo tiko nikua, o sa cici yasana qo, o cici yasana qo, o cici yasana qo. Rau tiko vinaka mo drau veitalanoa vata kei Jisu ena bogi ni siga nidai, me vakavulici keda, tuberi keda ki na gaunisala kece ga e dina. E kaya na iVola Tabu, ni dou sa kila na dina, na dina ena qai sereki kemudou. Ia ke sa sereki kemudou na Luvena, dou sa qai sereki vakaidina. Levu na turaga, na marama, cauravou, na gone nikua, nikua turaga, keda curu i valenilotu, da lesu mai. Da lako i lotu, da lesu mai. Lotu vula vou kei na lotu vula tolu. Na lotu vakamatavuvale kei na lotu vakaveiwekani. Na lotu ni yavusa kei na lotu ni tikina. Emeni. Sega ni tu cake rawa e dua na wamalai. Sega ni cemuri rawa e dua na tevoro. Emeni. Baleta na cava, turaga kei na marama? Baleta ni da guilecava tiko na vosa ni Kalou, e nona ga na Kalou ena siga vinaka nikua. Kena ibalebale na bula ni veilecayaki. Kaya tiko o Jisu, kevaka e dua e rogoca na noqu vosa, qai sega ni cakava kina e dua na ka, a tamata lialia. Sa dua na vosa bibi, sa dua na vosa levu. Kaya na iVola Tabu, those that hear my word and they do nothing, they are foolish. E tautauvata kei dua e tara nona vale ena dela ni nuku. Na vosa ni Kalou da rogoca tu na veisiga tabu. Na lotu e lako tu na veisiga tabu. 52 na siga tabu ena dua na yabaki. Kua ni wili kina Vukelulu. Ia turaga kei na marama, e sega ni dua na veisau. Emeni. Dua na vanua au lako kina, qai carubi dua na vunau sa totoka. Oti na vunau, sa qai mai caka na hall. Sa duri mai eso flower. A boro. Sa boro, sa qai kauta mai eso na logo mumu. Ko ratou a vasulu vakataga, ko ratou vakote, me ratou sa vakalogo mumu. Sa qai oti ga mai na ivunau. Emeni. Me kau mai na vosa ni Kalou, me kauta laivi na veilecayaki kei na lialia, na bavulu. Emeni. Kaya tiko o Jisu, ko ira rogoca noqu vosa ka ra sega ni cakava kina e dua na ka, era tamata lialia. Vosa bibi, vosa levu. Ke kaya ko Jisu, qai vakasamataka na nodaru rogoca tiko na vosa ni Kalou. Kana tapako tiko ga. Rogoca tiko na vosa ni Kalou. Unu yaqona tiko ga. Unu uburu tiko ga. Vosavosa ca tiko ga. Siga Tabu ga. Valenilotu. Voleka sara ni valenilotu. Boko tapako. Vinaka ga mo sa curu ga ni kina kemu tapako. Emeni. Tiko i valenilotu, sega vakadua ni vosa ca. Ni ko sa tiko na hall, e normal tale na vosavosa ca. Kena ibalebale keda vaka tu na, o ira na actor kei ira na actress. Gauna ga ni lotu, totoka, sulu vakataga, neketai. Emeni. Totoka na sere, keda bulataka sara tu na bula vakalotu. Scene one, picture one, play. Meda sa cuva sobu mada na masu. I Jiova na neimami Kalou, na Kalou cecere, na Kalou qaqa. Sa vakaciriloloma qai tuva vakamatau na vosa. Ko na gusu vata ga yani, curu i tuba, a veiveikai. Kena ibalebale e dua na vakatasuasua levu e caka tiko. De dua au vosa tiko vei e dua na bogi ni siga nidai. Sa yabaki vou, 2019. Sa rauta na Bollywood. Sa rauta na Hollywood. Emeni. Me ka dina na nodaru qaravi Kalou. E a gona na veilecayaki au kaya tiko. Keda lotu tiko ga ki na lotu. E bibi tiko ga na lotu. Au dau kaya vakalevu, e sega ni bibi vei au na qase levu ni New Methodist. E bibi vei au na tamata ni Kalou. I'm a man of God. Qai kena ikarua, se qai tiko i ra, se secondary vei au, General Superintendent of New Methodist. Because na General Superintendent is a position in the church. Man of God is a position from him. Au sega ni lesilesi ni bosi ni New Methodist. I'm a man of God. Bibi vei au ya. Emeni. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ni da vakatasuasuataka tiko na lako i lotu, ya na vuna keda sotava tu kina na dravudravua, na leqa, na tavutu. Baleta e kaya na iVola Tabu, ni vosa ko Jisu vei koya na marama ni Samaria, e kaya ko koya, iko qaravi Kalou ena rua ga na condition, vakayalo ga, vakaidina. Vakaidina ga, vakayalo. Vakayalo ga, vakaidina. Vakaidina ga, vakayalo. Sega ni vakatailevu, sega ni vakalau, sega ni vakaSamoa, sega ni vakaNew Methodist, sega ni vakaAOG, sega ni vakaWesele. Vakayalo, veiliutaki na Yalo Tabu, vakaidina, mo ka dina. Talatala, me vakacava na ka dina? Dina vei watimu, dina vanua ni cakacaka, dina ni ko vodo taxi, dina vei draiva, dina vei storekeeper. Vanua kece ko lako kina, ko dina, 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 ko dina. Sega ni dua na lasu. Ya na lotu vakaidina, e ka dina. Gauna ni tekivu na 8, tekivu na 8. Ke ko bera yani, qiri vei nomu boso. Ya na ka dina. Koya sa lotu vua e dodonu me lotu vakayalo, veiliutaki na Yalo Tabu. Ask the Holy Spirit to lead you. Yalo Tabu, vu ni dina. Curu ki lomaqu ga, me macala sara kina noqu bula mai na ca. Ya na lotu vakayalo, me veiliutaki na Yalo Tabu. Emeni. Ke sa takoso na Yalo Tabu, cegu. Ke sa kaya na Yalo Tabu altar call, cegu qu vunau. Ke sa kaya na Yalo Tabu mo vunau tale na noa, vunau tale na noa. Kaya ko Jisu, kemuni sa qarava e dua na Kalou kemuni sega ni kila, ni sa tubu mai vei ira na kai Jutia na iVakabula. Keimami kila na Kalou keimami qarava. Emeni. Rua ga na condition ni qaravi Kalou, turaga kei na marama. Vakayalo ga, vakaidina. Emeni. Sa bici koya toka e yasamu, e ka dina nomu dabe tiko qori, e ka dina, e ka dina, se ko mai sarava ga. Iko dau rogoci talatala tu ga na retio, iko lako ga mai, baleta ko mai saravi koya ga. Iko lako ga mai, mai sarasara. Kevaka ya nomu dabe tiko nikua, ni oti nikua, ena lala na ka ko kauta. Dabe nikua ni ko kila na Kalou e tiko i ke. O yau mai waqawaqa wale ga ni Kalou ena nomudou vanua vakaturaga. Emeni. Me ka dina na nodaru qaravi Kalou. Kakua ni vaka Nikotimo, iro na bogi. Nomu cakacaka na vakairoiro. Emeni. Vuki vei koya toka yasamu, sa rauta na iro. Hallelujah. Praise the Lord. Au dau lako i Korea. Vica na yabaki a veitaravi noqu lako i Korea. Sa qai tekivu na isoqosoqo lotu. Au via lai raica nodra qaravi Kalou na kai Korea. Baleta ena draki vakalotu ena 21st century, qo e dua na vanua ra sa lade sara ga kina vakayauyau na tamata mera lotu. Lotu Wesele levu duadua e vuravura, Korea. Lotu AOG levu duadua e vuravura, Korea. Na Baptist levu duadua e vuravura, Korea. Na Presbyterian levu duadua e vuravura, Korea. Au via lako i Korea meu lai raica a cava mada a ka vuni. Baleta ni 60 ga na yabaki sa oti, one of the poorest country in the Asian region. Nikua, uri sa veitabadomo vata kei China, vata kei Japani. E kaya ko Yonggi Cho na talatala ena Assemblies of God, e tukuna o koya, "We are developed by the power and the wisdom of God. We are protected by the power of God, not by the Marines of America." Emeni. Au sa qai lai raica na nodra qaravi Kalou. Ni bera ni tekivu na lotu sa vaka tu qo sinai. Kevaka ra sa lako yani valenilotu, uri na curu ga yani liu sara. Liu sara, matai ni dabedabe, era qai vuki sobu. Sa ra qai raica, o koya ga e lala era dabe kina. Keitou sega, e rawa ni lala tu i mada vei iro domo tu ga mai muri. Na ivukivuki ga ni kaivikau, kailikutu. Ke caka na qito, i liu. Ke caka na soqo, i liu. Ke tara la, keitou sara ga veitarai. Ni caka na lotu, uri na marama ga, uri na gone voleka. Ko ta na tu ga vakayawa. CID tale tu mai o koya. Emeni. Ya na vuna eda gadreva kina a vosa ni Kalou e vakadodonu. Kakatuvutuvu, caca bolobolo, caca potupotu. Me vakavulici kina noda bula. Na bula vaka-Nikotimo, kaya na iVolatabu, e lako o koya ena bogi. Na cava e via lako kina ena bogi? Baleta o koya ni vakaitutu. Sega ni vinakata o koya me laurai ni lako vei Jisu. Baleta o koya e vakoroi. O koya e dua vei ira na Sanidrimi. Dau dredre mo raica e dua tamata lotu me lako mai na veivakalotutaki vaqo. Dredre. Era cici mai ke ko ira marijuana, era cici mai ke ko ira dau hui mix suburu, era cici mai ke ko ira kavoro, ko ira na biligi, ko ira na leqa. Emeni. Tamata e vakola, ena yali, ena dredre ni lako mai ke. Emeni. Sega ni ka vou. Ura dau irovi Jisu tu ga. Caka na veivakabulai, iro. Sa toka tu Jisu. Era vakacava ni ko veivakabulai? Sega ni kila ni ko na siga ni vakacecegu. O cei e kaya vei iko mo veivakabulai? Ei, qo na Kalou ni veisiga kece ga. Ya na vuna turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, eda vakarorogo ena bogi ni siga nidai. Vosa ni Kalou e vakavukui keda, vakabulai keda mai na bula veilecayaki. Dua na veilecayaki levu sa tu vei keda na tamata lotu, vei keda i Viti. Qo na veilecayaki qo. Veikorokoro taucoko ena masuki dua na valenilotu. Ia sinai ga vale Danisi. Ko ira lako tiko i Danisi, ko ira ga lewe ni koro. Veikorokoro kece tu kina valenilotu. Sinai ga vale veivesu. Ko ira luve ni lotu. Sa veilecayaki tiko na bula. E cancel na Mardi Gras ena street party. Lala vakadua city. Baleta ko ira dodonu mera celebrate-taka. Hallelujah. Vata kei na Kalou e dua na yabaki vou ena nodra veivalenilotu, era sa lako tiko ena street party. Sa qai kaya ko vuravura, no beer, no alcohol. O ratou sega ni mention-taka na drugs, na icula kei na marijuana, sega ni dua e boica. Raica na ka e vakayagataka tiko o tevoro. So na gauna, turaga kei na marama, ni caka na street party, era lako vakaveitamani, era lako vakaveitinani, e tevu na ibe. Era tiko na whole night, dabe dua na aua i valenilotu, e milamila bottom. Vaka ko dabeca tiko dua na ivako. Ni o sa sega ni vakadedetaka nomu dabe. Iko na dabe dua na soqo, e siga bogi, bogi e siga. Laci ga me laci ga me laci ga. Sa tau rawa. Ya na vuna e dau kaukauwa kina na ivunau. E biuta i mata ni yaloqu na Kalou. Ia o koya e Kalou vuvu. E kaya ko koya, Mosese, kaya vei ira na Isireli ni sa Kalou vuvu na nodra Kalou ko Jiova. Emeni. Ni ko dabe na soqo vakavanua, poto. Rawa ni ra tuba taucoko. Emeni. Iko dabe i valenilotu, au mu cakacaka toka ga sosopu. E tu i matamu ivola ni sere, iko kana uvi katakata. Sa daba ivola ni sere. Sega ni kilai tiko a cava volai tu kina. Baleta ni ko a sega ni dau wilika. Ko sa toka ga na verse naba 1, sa lako na chorus. Sa qai veicalati na domo ni sere ki na nomu sa mama na veika ko via mama rawa. Emeni. Emeni. Turaga kei na marama, ni dua e vakasinaiti na Yalo Tabu, ni dua e lako vata kei na Yalo Tabu, ni dua e tiko vata kei koya na Yalo Tabu, ni ko lagata na sere levu e volai tu na ivola ni lotu ni Wesele, Viti kei Rotuma. Baleta ni ra vakasinaiti ko ira na vola na sere, iko qai vakasinaiti, e connect o rau na spirit. Yacana ga au sa doka, kau nuitaka tu. Keu rai vua sa dredre ga, meu laivi ga se biu. Jisu ga, Jisu ga, au kalougata mai e vukumuni na Karisito. O niu sa raica tu ena kauveilatai na nona loloma na Kalou. It's not the sound, it's the lyrics. It's not the kabakaba. Do, re, mi, fa, so, la, ti, do. It's about the heart to heart. Baleta gona ni da mai vakaboliu tiko e loma ni lotu. Lako loma ni taoni, three quarter. Lako loma ni taoni, dua na skirt lekaleka. Lako loma ni taoni, dua tani tu. Curu i valenilotu, soli ra. Vu vinaka muana e ra. Emeni. Au dau talanoataka ni sa dau lako mai ko ira na cowboys. Haleluya. Sa lako tu mai vaqo, dua na dakai yasana qo, dua na dakai yasana qo. Sega ni bera, toro mai. Sega, o koya sega ni cowboys, o koya e act ga. Na oti sara ga ya curu ki tuba, mai normal tale tu yani. Ya na ka da cakava tiko. Da lako i valenilotu, da lai act tiko vakaluve ni Kalou. Ni ko vodo basi, o iko sara ga sa biuta toka mama ni basi. Go, driver, go. Emeni. Emeni. Sa raica. Ya na vuna eda gadreva kina na vosa ni Kalou me vakabulai keda mai na veilecayaki. Sa dua na veilecayaki levu ni tamata lotu nikua. Me vunau tiko na Siga Tabu, ia maca tiko na mataka lailai. Au dau challenge saka na bula. E rawa vakacava na lai vakarorogo tiko vei dua e kanikani, vosavosa ca, and you think something will come out from his mouth that is good? Kaya ko Jisu, na vu ni kau vinaka ena vuataka ga na vua vinaka. Na vu ni kau ca ena vuataka ga na vua ca. Au dau kaya vakalevu, lako mai ki na New Methodist. Lako mai. Mo mai rogoca na vosa ni Kalou, e vakadodonutaki iko, fire-taki iko, e deal-taki iko. Au lako i Vanua Levu, sa dua na ka na Penitiko era tea yaqona. Era sega ni gunuva, era tea tiko. E tautauvata ga na mix bru qai volitaka. Tautauvata ga na black market. E tautauvata ga me dua e private car qai suva Nausori tiko. We need quality Christian. Ia na leqa tiko, you can only give what you have. Emeni. Ya na vuna mai taro kina ko Nikotimo ena Joni na kena wase e 3. Haleluya. Keimami kila ni o kemuni sa mai vua na Kalou. Ke ko vinakata nomu matavuvale na veisiga ni mataka na wekaqu, me vinaka, me ra vuavuai. Dikeva tale mada na nomu qaravi Kalou. Dikeva tale mada nomu ilakolako. Dikeva tale mada nomu vakasaqara, nomu hunger, nomu thirst to the things of God. Vosota, sa lako ruarua tu ga ni vakaviti, vakaperitania. Emeni. Emeni. Because God wants you to be saved. He said, "I come to give life and life abundantly." God said, "The reason I come, the very reason I come to give life, I come and present life, but you choose to die. Kaya na iVola Tabu, au sa biuta e matamudou nikua, edaidai mo dou kila. Au cavuti lomalagi, au cavuti vuravura. Emeni. Na bula kei na mate, na veicudruvi kei na veivakalouvinakataki. Dou digitaka mada na bula mo dou bula kina, ko i kemudou kei ira na nomudou kawa. I call heaven and earth today to give you life and death, curse and blessing. Please choose life for you and your generation to come. E vaka e dua na multiple choice, e? Pick A or pick B. Qai dua na bracket. The answer is A. O koya e solia mai na answer. E biuta mai na question, biuta mai na answer. Nomu itavi ga, digitaka. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, da vakarorogo nikua. Vosa ni Kalou e veivuke, vakabulai keda mai na veilecayaki. Au duri tu qo e dua a dau veilecayaki. Cakacaka tu na control tower mai Nadi, au vosa vei ira na pailate. Ka me ra cakava, level cava me ra vuka kina, na turn cava me ra turn kina. Niu sa curu ga mai ki tuba, Airport Club, au gunu meu kube sara ga. Au qai lako na bori, au sa via tatevatia sara tu ga. Do you think that is right? Look good in the eyes of men. Au qai mai raica na gauna mai lotu kina, au qai raica na tamani veilecayaki levu, vakoroi, dabe i cake, vosa vei ira na pailate. Ni sa curu ga mai ki ra, Airport Club, Waivuso. Qai laga na sere ni lotu mai Nasareci ena tabacakacaka o Namaka. Sa kube tu e dua a luve ni lotu mai Namuka-i-Lau, Lomaloma na toba e vakaloloma. Sa toroa. Au mai vosa kaukauwa tiko, au mai vunau kaukauwa tiko, ni biuta vei au na Kalou, na noqu vosa ga e rawa ni vakabulai ira na kai Viti. Emeni. Ni dua ko dabe nikua, veilecayaki tiko o ratou na gone. Au kaya tiko totoka na vuli. Keimami biubiu mai Lau baleta na vuli. Sa dau lotu ni veitalatala mai Lau, sa dau tukuni mai, lako dou vuli vakalevu, vuli sara vakavinaka, vuli vakaukauwa. Dou cakacaka, kua tale ni lesu mai, baleta a qele tawa vei rauti. Neimami lako tu mai ya sa HMS, no come back. Emeni. So vei keimami sa toki sara ga mai o ira neimami qase mai qaravi vuli. Haleluya. Ia turaga kei na marama, i mada ya. Nikua sa mai rawa vuli, sa levu tale ga vakaveitalia. Dua ibinibini kai Lau vakaitamera, percentage high. Era tu qo i valeniveivesu. Baleta cava? Sa biu na Kalou ka qaravi mai Lau. Sa mai totoka na cina duru-oka i Suva. Sa totoka na vale block, sa totoka na dabe na office. Sa cakacaka na organization, sa cakacaka na matanitu. Sa guilecavi na Kalou ka veivakabulai mai Lau. Vakacava kedatou i Cuba? Baravi, cabe kina na lotu. Emeni. Emeni. Ni lotu ko Viti Levu e cabe i liu na baravi qo. Tevu mai Bau, mai Kaba, mai Cuba. Qo na baravi, yaco sara i Rewa. Sa i vei na lotu? De dua sa qaravi tiko ga na lotu, sa sega ni qaravi o koya na itaukei ni lotu. Emeni. Emeni. Ni tiko na vosa ni Kalou e kauta mai na bula. Daru rogoca na vosa ni Kalou e kauta mai na vinaka. Ni kacivaki vei keda na vosa ni Kalou e vakararamataki noda sala. Kaya na iVolatabu, a nomuni vosa e cina ki na yavaqu, qai rarama ki na noqu sala. Emeni. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, eda vakarorogo tiko ena bogi ni siga nidai, au vakabauta ni Kalou oqo se bera ni veisau, se koya koya tiko ga. Emeni. Kaya vata kei au, koya koya tiko ga. Kaya vata kei au, koya koya tiko ga. Kaya vata kei au, koya koya tiko ga. Au na mai tinia nikua. Au raica tiko na gauna sa via toboki au tiko. Au na via tinia na dua na ka au via, I want to compare something. E vaka tiko. Kaya na iVolatabu, "For those that seek him must believe that he is." Ko ira sa qaravi koya, se o ira sa torovi koya, me ra vakabauta ni sa bula ko koya. Kena vakaviti. Ia na kena vavalagi e via duidui toka vakalailai, rabailevu kei titobu. E nubu. Kaya na iVolatabu, "For those that seek him, they must believe that he exists." Na kena vakadewa vou ko e lako tiko oqo, se na kena vakadewa tale eso, "Those who seek him must believe that he exists. For those that believe him, they must believe that he is." E dua exists, e dua he is. Ko na he is, e kena ibalebale, o koya se vakamaca tiko ga na wasa damudamu. O koya se kauta tiko ga mai na mana me kana kina e 3 na milioni ena 40 na yabaki. 3 million people, which is na population ni Viti. Rogoca, population ni Viti e 800 ga na udolu. Koya e vakania tiko na Kalou ena veimataka e 3 na milioni me 40 na yabaki. Au sega ni kila na vanua ko dabe toka kina ena bogi ni siga nikua. Au sega ni kila. Those that seek him must believe that he is. Talatala, e vakacava o yau, na noqu leqa, na vanua au tiko kina, na ka au cakava, matavuvale au lako mai kina. He is. He is. He is not he was. E sega ni dua tani na cakacaka mana a caka i ke sa mai lailai ke, sega. Those that seek him must believe that he is. He is yasana qo. He is yasana qo. He is in the Old Testament. He is in the New Testament. He is in Paul and Silas. He is in the early church in Fiji. He is today. Turaga kei na marama, na cava au via kaya tiko? Qo na ka au via kaya. Sega sara ga ni dua na nomu leqa e sega ni rawa ni tilitaka o koya. Au vunau mai Lautoka na macawa rua sa oti. Sa oti ni vunau, au sa lai dabe toka, sa koya ni dua na T-shirt. E tukuni e dua na gone me tauvimate tiko e Nausori, sa suka mai valenibula, sa tekivu unconscious tiko me va na siga. Au sa taura mai na T-shirt, au sa taroga, e dua na talevoni e tiko ena vanua ko davo tu kina na gone qo? Sa tukuna mai o tama ni gone, noqu nana, kena ibalebale na bu. Noqu nana e tiko vata kei Timoci, na yaca ni gone qo o Timoci. Au tukuna, qiri vei nomu na. A qiri koya vei nona na, sa tara mai. Au tukuna, kerea vei nomu na me speaker-taka na talevoni, speaker-taka. Sa speaker-taka na talevoni, qai biuta na daliga i Timoci, koya sa unconscious. Qai caka na masu mai na Rara Park mai Lautoka. Sa wadra tu ko Timoci i Nausori. Va na siga unconscious. Sa suka mai valenibula ni sa sega ni dua na ka e caka vei koya. Sega tale ga ni kila ni cava na leqa. 4 na kaloko, caka na veimasulaki, voleka tiko na 11 mai na Rara Park mai Lautoka, e sa ni Churchill Park. Ena rauta tiko na 11. 4 na kaloko ena mataka ni siga ka tarava. Sa duri ko Timoci, sa dolava na fridge, na kovate, na ka kece ga. Sa kaya ko koya sa via kana. He is. Sa kena ibalebale, turaga kei na marama, sega sara ga ni dua na leqa e toka qori, sega ni dua na leqa tiko qori vale, sega ni dua na leqa ko curuma tiko qori, sega ni dua na leqa ko sa rarawataka tiko qori, ko sa leqataka tiko qori, e sega ni dua na leqa e dredre vei koya. Ko sa rogoca na vosa ni Kalou. Sa qai vo ga mo vakaio kina. Iko rawa ni mai rogo ivunau, totoka. Ia e bibi sara mo muria na ivunau. Ni na laga vei keda e dua na italetale ni sere, qai mimiri tu na kena uca. Sega ni tau na uca, qai drizzle tu ga. Me challenge-taka e dua me lako mai cake qo. Bula vakaveiwatini, bula ni cakacaka, bula vakailavo. Dua e baca tiko, mate ni kuli, na kensa ni sucu, na kensa ni kato ni gone, na malumalumu ni uto, na wai e tiko na kidneys, e tiko na davuibuco. Au sureti iko na wekaqu ena bogi ni siga nidai. Kalou oqo e veivakabulai ena area cava ga ko kauta mai vei koya. Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu ena bogi ni siga nidai. Vinaka vakalevu na cakacaka mana kei na cakacaka yaco. Nikua ni takoso, nikua ni cakacaka mana, nikua ni veivakabulai. Vinaka vakalevu na gone yalewa ya, na cauravou ya. Vinaka vakalevu na veiwatini ya, vinaka vakalevu na veitamani ya, vinaka vakalevu na veitinani ya. Nikua ni toso na loma ni koro oqo. Keimami cuva ka masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Sureti iko ena bogi ni siga nidai. Kevaka ko tiko nikua, o vakila ni dua na ka e tiko oqori, ko vinakata Jisu me sotava mai. Au kacivi iko, kacivi iko na vanua ko duri kina mai. Vakatovolei koya mada, vakatovolei koya. Vakatovolei koya ni ko lako mai na icabocabo ni soro ena bogi ni siga nikua. Veikeve mai kevaka sa moce na gone. Drau veitauri liga kevaka drau veiwatini. Kua ni madua. Nikua na cakacaka mana na Kalou, dola na katuba, na promotion mo ni cakacaka. Veisotavi na bula ni matavuvale. Lala tiko na kovata kei na kato ni wai liliwa. Mai, na sega ni balavu, na sega ni balavu na veisureti. Hallelujah. Kerea kedatou na New Methodist Christian Fellowship. Vakatara mada me ra lako sara mai liu, me ra na mona era. Hallelujah. Hallelujah. Lako sara mai liu ke ko sega ni lewe ni lotu. Ke ko lewe ni koro qo, lako sara mai liu, lako sara mai liu. Hallelujah. Bogi nikua na nomu bogi. Mataka sa iotioti. Bogi nikua taura mai nomu na wekamu. Hallelujah. Mai, io, kaya na yakavi ni siga nidai. Ni kani tiko na Kalou. Vakawai ira na veisureti. Cauravou kei na goneyalewa. Dua na tina, dua na tama, dua na tina. Vakarorogo i Mona i Ra na yakavi talei ni siga. Ko ni taura vakamamada. Sa ikawawa ni otioti ni bogi, keitou na duri tiko i ke. Ni mataka sa iotioti ni bogi. Cava tale sa vo na cakava na Kalou? Gone me lako kina na domo ni veisureti. Bogi ni siga nidai. Cakava e dua na ka. Digidigi donu, baleta na digidigi nomu. Na veiwekani ena bogi ni siga nidai. Au veisureti tale vakadua. Kevaka e tiko na leqa mai vale. Kevaka o sotava tiko na dredre. Ke o sotava tiko na tavutu na tao. Kevaka o vakila ni yara kasakasa tiko na bula vakavuvale. Kevaka o vakila tiko na veilecayaki. Cauravou kei na goneyalewa. Dua beka na tama, dua beka na tina. Dua beka na vuvale. Dua beka na qasenivuli. Dua beka na turaga ni mataqali. Dua beka na vakaitavi vakalotu. Dua beka iko vakila. Sa takevi yaga na veika kece ga. Lako mai na wekaqu. Sega ni se bera. Tavalai Jisu mada na yakavi ni siga. Kakua ni o vakatara me lako sega ni o Jisu. Kakua ni o lako vakarawarawa ni veisureti ko vakamamaki. Na veisureti 2001. Sa dina. Kua ni o weletaka na gauna qo na wekaqu. Lako cake sara mai. Lako cake mai na yakavi talei ni siga. Kua ni leqataka na cava ena cakava na Kalou. Nomu itavi mada ga mo leqataka na mo kauti iko cake mai. Lako ga mai me duru ni serau ni Turaga. Lako cake ga mai me vakavinavinakataka na Kalou. Lako cake ga mai me vakila na nona yalomu. Nona yalomu. E vakatawana. E vakasinaita. E tiko na dela ni soso. Sa ibutubutu na yavana. Sa itautauni na nona vosa. Sa ivakayaca ni lomana na yakavi ni siga nidai. Sa dina. Hallelujah. Ke ko dau vakataroga, vakacava tu? Vakacava tu ni kaci na Kalou? E vakacava tu ni veisureti ko lomalagi? Ke ko dau vakataroga, ke ko dau vakilakila. Bogi ni siga i kina vakila. Ni o koya e takoso, ni o koya e veisureti. Ni o koya e rawa ni vakatawana na lawa. O koya e rawa ni sauma na nomu vakatataro. Kua ni vakatara me lako sivi tiko o koya ena yakavi ni siga. Sa dina. Dua beka e duru mai vakayawa. Dua beka mai duru mai vunabuto. Dua beka e duru mai vunararaba. Dua beka e duru mai valeka. Taciqu, ganequ, na veiwekani, moni ra na yakavi ni siga. Cava tale sa vo me qai cakava na Kalou? Haleluya. Vakatara na vosa ni Kalou me digitaki iko. Vakatara na vosa ni Kalou me veisautaki iko. Vakatara na vosa ni Kalou me bulaki iko. Vakatara na vosa ni Kalou me sauma vatu. Sauma vatu na nomu vakatataro ena bogi ni siga. Sa dina. Haleluya. Vinaka vakalevu tu. Vinaka vakalevu tu. Ni ko sa tiko na icabocabo ni soro, dolava na mata ni yalomu. Dolava na mata ni lomamu ni ko sa tiko ni cabocabo ni soqo. Pamu na matamu. Dolava na mata ni lomamu. Lave na ligamu. Haleluya. Vakadua tale vei keda. Vakadua tale vei keda. Vakila ni nona vakamalua. Vakila nona iserau. Vakila na Yalo Tabu ni Turaga. Vakila na nona tiko. Vakila na nona sau. Vakila na nona iukuuku. Vakila na nona tiniara. Vakila na nona veivakarautaki. Vakila na nona ilomu. Vakila na nona igilasi. Oba vakaoba. Viri na nona mata ni lomamu. Vakavakita tu na itikotiko. Me baleti ni saka na wekaqu na yakavi ni siga. Sa dina. Ke ko ni yali. Oh, haleluya. Au raici iko. Sa dina. Haleluya. Sa dina. Jisu ni mai tu mai. Vakadua tale mada. Vakadua tale mada. Dolava na mata ni lomamu na wekaqu. Vakatara na qaqa ni sere. Me suaka na mata ni lomamu. Me tara na sui, na viciko, na lewe, na ca. Tagici koya me vaka iko se bera ni tagici koya. Masuti koya me vaka iko se bera ni masuti koya. Haleluya. Cakava ga e dua na ka. Cakava ga e dua na ka. E vinakata o koya mo vinaka. E lailai na nomu vinakata mo vinaka. E levu sara na nomu vinakata o koya mo vinaka. Kua ni ko weletaka na iwau oqo. Kua ni ko tara vakamamada. Kua mada ga ni ko vakaweletaka na weka. Ena bogi ni siga. Mo na vakila ni via tagi, kua ni leqa tagi. Tagi kevaka iko via tagi. Lave na ligamu kevaka iko via lave na ligamu. Dolava ga na mata ni lomamu. Dolava na mata ni lomamu. Vakabauta. Vakabauta. Vakabauta ni tiko o koya me veisautaki. Ena bogi ni siga. Sa dina. Lako tu ga vakamalua ni vakatagi, vakila. Vakila na nona Yalo Tabu ni veinuti keda. E voleka vakatamata ko koya ki na mata ni lomamu ena bogi ni siga edai. Nikua, vakila. Vakila ni raragi iko na katakata mai lagi. Nona bukawaqa e vinakata me tavo ena wainimata qori. Sa vakabalavu, sa vakadede. O lako tuvatuva, o kana madua. O kania vola wainimatamu, nikua au sota. Sota na bini kina ula. Sota vakatamata kina nomu Turaga, ni o vakila na nona loloma. E yawa ni isulu ko toka, voleka sara ko ki na mata ni lomamu. Ena yakavi ni siga nidai. Vakarau domo dua. Da domo dua, dua na masu ni veivutuni na bogi nidai. Vakatara, vakatara na Yalo Tabu me liutaki iko. Ni ko cavuta dua na masu ni veivutuni. Ena yakavi tale ni siga nidai. Mo kaya vua, Turaga, au sa mai cava i ke. O koya me tekivu me liutaka mo dua na bula. Me taba mo koya na nomu veitaba, drau ni veivosaki oti. Cegai nikua e dua na drau ni veivosaki, ni veiwekani kei na Turaga. Oh, what a joy. What an atmosphere. Ni ko vakila ni wawa ko koya me tuberi iko vakamalua ena vuravura vakarua ena bogi ni siga nidai. Ke ko sa tiko ni cabocabo ni soro, vakadadamuri dua na qaqa ni masu oqo ena yakavi ni siga nidai. Turaga Jisu. Rogo lailai. Rogo lailai. Iko kaila. Iko kaila mai na Kelo District School. Iko kaila mai Cokobabuaka. Sega ni tukuni vei iko mo kaila. Sega ni tukuni vei iko mo lamaotaka na ka iko via kaya. Na cava sega ni rawa kina ko kaya vua na Kalou? Ni ko vakadinataka ni ko kaila vua na Kalou ena bogi ni siga nidai. Ni ko cavuta vakadinataka ni ko rogo, domo, domo levu, mo drau veitaratara sara kei na bula makawa. Nikua nakita dua na bula vou. Taura mai na vou, nikua mai dua na ka vou. Ena bogi ni siga nidai. Turaga Jisu. Au vakavinavinaka Tamaqu. Ni ko ni sega nomi au tiko. Ni ko ni kauwaitaka na noqu bula. Ni ko ni lomani au. Ko ni veikacivi au. Au ciqoma na nomuni vosa. Au vakaiotaka na bogi nidai. Au cavuta na ikawawa ni vakabauta. Au lako mai vei kemuni. Niu kila au tamata ivalavala ca. Tamaqu, na nomuni vosa ga e vakavulici au. Nomuni vosa qai tulici au. Sa i au oqo Tamaqu. Au tamata ivalavala ca. Au sega ni dina. Au sega ni taucoko. Tamata vakaloloma ko i au. Ko cei me na sereki au mai na ivau ni mate oqo? Tamaqu, au vakabauta na nomuni veisureti. Ni ko ni rawa ni vakabulai au. Tamaqu, ni qai vukei au. Bogi ni siga nidai. Noqu ivalavala ca. Levu na ka au vakacalakataka. Bogi ni siga nidai. Jisu ga sa rawata. Tamaqu, sa i au oqo. Ni tauri au vakaukauwa. Ni tauri au dei. Ni tauri au vagumatua. Au vakavinavinaka Tamaqu. Ni ko ni sa ciqomi au. Au ciqoma na dragilaba italatala. Bokoci kina noqu ivalavala ca. Au sega ni savai. Au ciqomi. Au vakaduadui. Au vakavoui. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Bogi ni siga nidai. Vinaka vakalevu Tamaqu. Na dina levu ya. Vinaka vakalevu Tamaqu. Na loloma levu ya. Sa i au oqo noqu Turaga. Ni kakua ni wiliki au meu dua nomuni. Meu suai ga ni veiqaravi. Yaya ni cakacaka ena nomuni loma ni bai. Turaga, vinaka vakalevu. Au vakila nikua niu tamata lomani. Au sereki. Au vakabulai. Au sa bula. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Oqo noqu masu. Au masu ni vakavinavinaka. Masu ni vakatutusa. Masu ni vakacacabo. Masu ni veivutuni. Sa cabora na yacamuni Jisu. Noqu isoro, noqu vakabula. Dina, dauloloma. Duadua ga. Tou cavuta na gaga ni vosa. Vakacobocobo sara vua na Turaga. Vakacobocobo. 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 Ciqoma ni drau sa veikalikali, drau sa veitalatala, drau sa mai veitawasei, drau sa mai veivakamocetaki. Ke ko iko makawa, tamata makawa, lawa kina, veidabui, veivakaisini, lasulasu, vakamuanera, vakaKiuva, vakaTailevu, vakaViti, vakavanua. Drau veikalikali sara ga bogi ni siga edai. Ciqoma na ka vou, ciqoma na katuba tadola, wawa e matamu. Veituberi kina ko lomalagi, Yalo Tabu ga e vakadinadina bula ena bogi ni siga edai. Oh, haleluya. Vakacobo, vakacobocobo. Vakacobocobo toka sara na Turaga. E ka veitalai ni siga edai. Haleluya. Tolu ga na ulutaga ni masu lekaleka. Tolu. Tolu na ulutaga ni masu lekaleka. Nomu itavi, dolava na mata i lomamu. Eda sa rui lelevu na bogi ni siga edai. Nomu itavi, dolava, dolava na mata i lomamu. Dolava, dolava. Ke ko lomani iko dina. Ke ko lomani iko dina. Baleta sa vakabalavu, sa vakadede. Mai lasutaki iko tu na tevoro, na ivalavala ca, na vu ni ca. Nikua me cereki kina na pulou ni matamu vakayago. Ke ko lomani iko dina, ke ko gadreva dina na veisau. Ia ko na cakava na ka au kaya vei iko na bogi edai. Dolava na mata i lomamu, vakabauta, ciqoma, noqu itavi na masu, nomu itavi dolava, nomu itavi mata i lomamu, dolava, vakabauta. Nona itavi na Kalou na qai vakacaka, cakacaka. Iko vakacaka na tukuni yalo ni qase levu. Masu ga mai Lautoka. Va na kaloko na mataka lailai ni siga tarava, sa veivakadei tiko na gone. E macawa va, e koma tu. Ke rawa ya, cava sega ni rawa kina? Bogi ni siga edai. Matamu sara ga, matamu. Taura me nomu ciqoma na bogi ni siga edai. Matai ni masu. Matai ni masu. Dravudravua. Dravudravua na bula ni sega. Na bula ni vakaloloma. Poverty and lack. Ciqoma ni drau veitalatala na bogi ni siga edai. Haleluya. Jiova, au sa masu ena yakavi ni siga edai. Au masu lako na bula na luvemuni matalomani. Moce ira ena yakavi ni siga edai. Na bula ni dravudravua, na bula ni sega, na bula ni leqa, na bula Turaga na Kalou ni vakaveitalia, sega ni mamaroi, sega ni yalomatua. Au cavuraka, au talaraka, au vakatikitikitaka na kaukauwa mana ena yacamuni Jisu ena yakavi ni siga edai. Biu, biuta, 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 biuta na bula, biuta na bula, biuta na bula, biuta na bula ena yakavi ni siga edai. Sega ni dua na dina, sega ni dua na dodonu, sega ni dua na kaukauwa tiko vei iko. Mo mai sese vutuna, yagaraka, vakatamasataka na nodra bula. Tamaqu, era sa via bula. Era sa bula ena kaukauwa mana ena yacamuni Jisu. Tamaqu, au sa dodonu na yalo ni dravudravua. Spirit of poverty, spirit of lack. Father, in the mighty name of Jesus, I declare, oh, hallelujah, a new soul. I declare, oh, hallelujah, harvest. I declare abundance. I declare more, much more abundance in the life. Overflow in the cupboard, in the purse, in the wallet. Oh, hallelujah. Tamaqu, na kaukauwa mana ena yacamuni Jisu. Me ra vakila na sereki ena yakavi talei ni siga edai. Ciqoma, ciqoma, ciqoma. Ciqoma, ciqoma. Vakavinavinakataka na Turaga. Vakacabocabotaka na Turaga ena yakavi talei ni siga edai. So vei kemuni e ka vou tiko, e ka vou. Se qai matai ni gauna ni vosota mai kina na ka vou. Nomu itavi. Kua ni leqataka na cava e basika mai, cava na qai yaco mai muri. Nomu itavi ga. Ciqoma tiko. Na veiqaqa ni masu kece iko ciqoma, ciqoma tiko. Turaga, noqu ya, noqu ya, io. Turaga, au sa ciqoma na katuba totolo, ciqoma na vutuniyau, ciqoma na levu. Yakavi talei ni siga edai. Vakacabocabotaka na Turaga. Haleluya. Kena ikarua. Haleluya. Na bula Mai vale. Na bula ni tauvimate. Mate na vaga ena yakavi ni siga nidai. Ciqoma, ciqoma na bula. Dabe na wheelchair. Mate ni davo ibuco. Tubu ni dra, na stroke, na mild stroke, na oca, na batabata, na cegu oca, na sasala, na mosi ni teva, na mosi ni jibi, mosi ni ulu. Ciqoma nikua na bula. Tamaqu, sa masu. Au kaciva na moni vuku ga dau kana voli. Tamaqu, vakama. Vakama, dou tilaka na sini coco kece ga. Vakagaga. Mate dau veiveitavi, na mate dewa, na mate ni kuli, na lasu ni tevoro, yalo mai bulu, na yalo mai yali, na cudru ni kawa, na mate ni kawa. Tamaqu, nikua veitalatala vakadua. Veitalatala ena kaukauwa mana ni Jisu. Haleluya. Tamaqu, sa cemuri, au sa davuaka. Biuta na bula, biuta na bula. Biuta na bula ni dau, biuta na bula ni qase, biuta na bula ni cauravou, biuta na bula ni ta, biuta na bula ni da. Haleluya. O iko na lasu ni tevoro, mai veivakatotogani. Cavuraki, talaraki, vakatikitikitaki. Ena kaukauwa mana ni Jisu, na yakavi talei ni siga. Mate ni kawa, ra vakamenamena, ra vakamenemenea. Tamaqu, motulaki vakadua na yakavi ni siga. Nomuni vuku ga dau kana voli. O Turaga, ni mai sulaka, ni vakama, ni vakaicalataka. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Yakavi talei ni siga. Ciqoma na bula, ciqoma, ciqoma, ciqoma. Ciqoma, ciqoma na bula. Dua na Turaga, io, noqu, noqu Turaga, au sa bula, au sa bula, au sa bula, nomuni dra savasava. O, ena ubi na keu, buka dela kina ketekete na yavaqu. Curuma na sui na vidiku na lewe na da. Au vakila ni bula tale. Na ligaqu na yavaqu noqu tebo. Au lade, au rika, au lade. Au vakila niu sa bula. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Yakavi ni siga. Katolu ka iotioti ni masulaki. Mai vale, sega tiko na veilomani. Veicudruvi, vosa levu tiko, viavia levu tiko gone vei ta. Viavia levu tiko gone vei ta. Rau sega ni veicudruvi, rau sega ni veilomani. O ta vata kei na bula ni vuvale, kavoro. E vakaveitalia nikua. Ciqoma na veilomani, ciqoma na Yalo ni Kalou. Ena serauna, ena take over taka na bula ni vuvale. Yakavi talei ni siga. Father, in the mighty name of Jesus. Father, I cancel, I rebuke the spirit of unforgiveness. Hallelujah. In the mighty name of Jesus. Inside the family, between the husband and wife, in the family, the parents and the children, the children to the parents. Father, I cancel, I rebuke in the mighty name of Jesus. Right here, right now. Get out, get out, get out, get out. Get out in the mighty name of Jesus. Au sa kaciva na bula ni veilomani. Au sa kaciva na yalo ni duavata. Au sa kaciva na yalo ni veisosomi. Au sa kaciva na yalo ni veiciqomi. Au sa kaciva, Turaga na Kalou, na yalo ni veilomani. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Veilomani vuvale, veilomani bula vakadua. Na itokatoka, na mataqali, na yavusa, na tikina, na yasana. Loma ni lotu vaKarisito sa tiko na taba ni were, Moinera, Monera, na kelekele. O Tamaqu, na vuavuai, na sautu, na siga. Ena vakila na veika bula, vakila na veika buli. Ena vuavuai na ikanakana, na iqoliqoli. Ena vakila na iteitei. Ena vakila na vuvale. Bula na veiwekani ena kaukauwa mana nei Jisu. Ena yakavi talei ni siga. Ciqoma, ciqoma, ciqoma. Vakaiotaka, vakaiotaka. O iko mai tekivu na nomu ilakolako vou. Na noa sa oti, bula na ni mataka sipera mai nikua. Nikua, edaidai na siga ni bula. Bogi ni bula na bogi ni siga. Vakacabocabo sara vua na Turaga. Vakacabocabo, vakacabocabo. Vakalevu sara vua na Turaga. Yakavi talei ni siga. Jiova na neimami Kalou. Keimami sa mai cava i ke. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni yalodina. Yalodina na ka lelevu, yalodina na ka lailai. Yalodina vei Monera. Ena veitaba miniti. Nikua e cereki kina e dua na ivola veiveigi. Dua na nona ivakavuvuli. Veisau vakadua na ivalavala ni bula ni qaravi Kalou i Monera. Ni ra sa vakila, ra sa sereki, sa galala. Ra sa veikalikali kina bula makawa. Nikua sa tu vakalomalagi. E veitu mai yani ki na sala vakatokai ko dodonu. Me rokovi, me lagiti, me laveti, me dokai ga kina yacamuni. Vinaka vakalevu na nomuni parofita sa biubiu sa gole yani. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou na bukawaqa. Caucaune Turaga na veisiga ni mataka. Me bula kina ko Viti lomani ena yakavi ni siga edai. Vinaka vakalevu Turaga, vakarau me keimami na vakasuka i ke. Nona bula liuliu ni yavusa, turaga ni vanua. Nona bula veitalatala, veiliutaki na veitaba ni were eso. Cauravou, na goneyalewa, na tama, na tina. Na lalai na bogi ni siga edai. Me keimami na vakaivotavota vata taucoko. Ena dina ni nomuni veisotavi. Nomuni vosa, neimami kaukauwa lesu na vakacegu. Ena kaukauwa mana yacamuni Jisu na aua vinaka. Oqo neimami masu. Vakavinavinakataki na yacamuni. Vakalesuvi keimami na rokovi, lagiti, dokai me nomuni tiko ga. Masu ena vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni, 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 emeni. Vakacabocabo sara vakalevu na Kalou.